Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Tremendo programa atrobe, manera boso acostumbrá cu nos, cu nos programacionnan semper profesional den dje. Al caso, invitadonan relevante, profesional. Nos lo tin e biachi señor Jamil Lasten, director di Curoil NV. Le bin conta nos tocante tarea di Curoil den comunidad, kico ta funcionamento den e tempo cu ya caba energia fosil ta na discusion. Con nan ta mira inversion pa futuro, con nan ta mira Kòrsou mes den futuro pa ku parti di energia fosil. I hopi kos mas. Manera semper bosan por interaktá ku nos, pregunta, remarke, manera boso kustumbrá programanan hopi interesante, programanan na nivel riba bo entrevista ku sintonisá dia 27 Palabra Kla, entrevista ku Esun original. Un felis tardi na Kòrsou, un felis anochi aki na Hulanda. Bon bini den otro programa, boso programa di tur siman di nobo, Palabra Kla. Un palabra, un programa ku no semper ta krítiko, semper bosan ta haña hopi informashon for di nos invitadonan, semper profeshonal, al kaso, hard on the issue, soft on the man. Manera boso a kustumbrá ku nos. Mi ta diskulpá kolega Henry awe ku ta riba, ta on assignment, ta bezig ku algun kos personal ei, ku men no por a kompañá nos awe. Pero nos invitado sí t'ei awe, Laat mi introducí e mesora, señor Jamil Lasten, directeur di Curoil NV. Jamil, con cos ta ahí? Un bon tardi, con ta Ingel, nos ta ahí. Feliz, bon nochi pa abo banda. Danki. Solo ta kima si, pero ta nada. Sí, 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 ta dushi di, di, di Europa, no? Den tempo nan aki ku bo ta, ke ta keda kla hopi largo. Sigur, si. Danki pa e invitacion, un placer pa ta den bo programa aki y pa nos por intercambia y duna informacion nan cu tin. Sigur, sigur. Ta un honor pa nos tambe di tin bo den nos programa. Un hende cu mi ta kere tur cu ta sigui noticia, sigui acontecimentonan local, Ta mira ku ta un dje hendenan ku ménos kontroversia tin rònt di dje. Semper ta un hende kalmu, e ta tuma su tempu pa e kontestá tur hende, tur yamada. Mi ta kere ta un ehèmpel pa hopi, hopi hende mas ku ta okupá funshonnan, laga nos bisa, funshonnan klave den nos komunidat, funshonnan parti korporativo, ku tòg ku down to earth tambe bo ta biba masha dushi. Enton mi ta kere esei nos tin ku duna señor Lasten esei, ku atrabes di tempu awor e mes pa kabi bisele ku premio di e premio fotogéniko e no ta saka, pasobra tur potrèt ku mi a buska pa mi pone riba flyernan, Tur e patrasnan sea ta waya banda of e ta pensa ta pensa kiko ta. Bo sa Ingel, mi ta contento ku e parti di introduccion aki, pero e trabou no ta fácil. Awor ki mi ta mas siña juni 11 aña na Curoil. Un ta pasa un dia ku bo ta siña algu nobo, Pero echt no ta fácil. Un cos si ta cierto ta e parti di down to earth. Anto esei mi no a siña na Curoil aki, pero esei ta ta den mi upbringing, den manera humilde ku nos a lanta. Anto mi ta respetando tur hende, anto esei nos ta hasi tambe. Pero e trabou ègt no ta fásil, pasobra por te den tur e kalmo ku bo sa ku ta stral uit ei, hopi hende no sa ku ora bo yega kas tin biaha bo ta pasa anochi sin drumi, pasobra e preshon ta asina grandi ku bo tin ku wak pa solushonnan, anto tin biaha foral social media manera ku a bira awor aki, kosnan ta ègt hopi Hopi duru pa bo por lesa cierto comentarionan, entonces hendenan ta saca cos for contexto, pero nos a siña, nogmaals, djes un aña mi tin, anto e bon, e bendiciona si cu mi ta, e hecho cu ta bayendo bon, a sigui bay bon tur dje cinco añanan den Curoil ta pasobra mi ta, no ta pasa un programa sin mi gaba tur trahador aki den, nan ta esunnan cu ta tin nos akinan riba pia y nan ta comprende y carga hunto nos ta carga e compania. Hey, hopi great. Bo sa, Jamil, pero lo que es nos, lo que me trece dilanti ora, ku e parti calmo di bo, ta un parti ku no laga nos bisa ku ta e ta kuminsá na kibra sierto atake. Paso, Jamil, un hende ta kuminsá na ataká bo komo direktor di un di empresanan prinsipal di Kòrsou, Verwagt ku bo ta bai bisti un saya para kang'é ku yun hende. Anto bo trabou, bo ta sòru di hasiel, bo no ta laga yun hende interumpí bo. Loke tambe ta un kos ku mi ta tende regular di bo ta kon bo ta, bo no ta tuma premio, fama, keseinan pa bo, sino bo ta trata mas tantu ku ta posibel na na duna honor na bo koleganan, esnan ku ta dependé di bo pa dirigí e empresa. Pasobra bèrdat no, sin nan esfuerso tambe tin dje mi lasten pa pa sinti nan bisa bo kosa kan bon. Anto esei ta nògmaals mi ta bendishoná pa ku esei. Fe dia promé dia ku mi a yega aki den nan, mi a bisa nan ku mi lo bai purba hasi un diferensha den nan bida. I nan den di mi, nos a kohe kos i tene duru, anto nos a sigui huntu komo un famia ki den nan bai. Pero nogmaals Ingel, mi ta bolbe bisa bo, e kalmu tin bia hala hopi rosea pasobra kon ku bai bini bo ta keda hende tòg ora ku e kosnan bira hopi personal, ku ku e kos a bira ègt personal, bai leu, bai ku bo famia etcetera, bo ta bo ta tin bia bo ta geneig di lubida ta ki posishon bo tin. Pero ya, semper bai ta keda kòrda ku kon a wòrdu kriá, nos ta hasi orashon, anto nos ta purba kalma. Nan ta yama mi den Curoil aki si poko manera Alka-Seltzer, pasobra tin biaha, bo mes sa, mi ta manda un bruistablet. Tin biaha bo ta rabia, pero bo ta sigui bon bèk. Pero nos ta sigui, nògmaals nos ta ei pa pa e kompania, pa wak eigenlijk namens di e shareholder pa e kompania ta drai bon. Anto tur kos ku nos a hasi aki den ta den e kuadro ei i nos a drumi hopi dushi anochi den sentido ku nos por Konsenshi limpi. Konsenshi limpi esei ta lo mas importante. Sigur sigur. Esei tin mi akinan ta ainda. Sigur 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 sigur. Laga nos kuminsá. So semper mi ta purba pa e hendenan konosé bo. Pasobra nan sa ku bo ta direkteur di Curoil pero nan no ta sa di unda bo a bini kiko bo tur esei tur e sakrifisionan ku ta tin Tras di estudio, tur eseinan. Konta nos siguidónan ken eigenlijk ta Jamil Lasten. Sí, bon. Jamil Lasten, m'a lanta, no sé ki, mi tin un ruman muhé ochi, anto mi tin un ruman muhé mas grandi. For di kabamentu di lagere school, mi oudersnan a separá, anto nos a mak mei for chikito e separashon ei kaminda ku nos a bai biba ku nos ta biba na Yanwe promé nos a bai biba ku mi mamanan ku mi mama na un na Willy Brothers ta kòrda kla kla nos a yega nos a taña kos hopi leuk pasobra ta tereno largu grandi mondi pero nos a tin un kamer pa nos tur share anto djei nana nos a kuminsá Jamil no a lanta ku kuchara di oro den boka M'a traha for di mi djesun aña, mi ta sa di balor mi mama, mi tata defuntu tambe, mi mama a siña nos ku tur loke ku bo tin, ku bo ke haña, bo tin ku lucha p'e. For di mi djesun aña m'a traha den botika, yena amoniak den bòter, mi no tabata konosé fakansi, nos fakansinan tabata bai keda drumi na laman, nos a pasa un hubentut masha masha felis si. M'a bai mel, Djenanan m'a kaba vwo, m'a bai studia na Hulanda, laboratorio informatica, pero m'a haña last di heimwee. M'a kaba mi propedeuse si, den mitar aña, pero m'a bin Kòrsou bèk. Anto m'a hasi un aña ora einan na elektrotechniek, informatietechnologie. Dia m'a gradua, mi ta kòrda e tempu asta. Si bo bon, mi tin un renchi orea por aki. Ja, ja, ja. E, e pida chulo presente ese, Ruan. De mi tambe de, di te kere. Dos kos mas así, e dia ei di tuma bul, tabata promé kos ku mas así ta. Kite? Anto mi mama bisa mi, Jamil, ta ora pa bo bai tog bai sigui studia. Anto yo rima pak mi bultje, ma bai bek Hulanda, bai bai paso ta tin algo einan ku mi no a kaba, mi no a kaba. Mi no a conquer e parti di studio na Hulanda. Anto yo rima a bai hasi na technology management na TU na in Eindhoven. Kaminda mi a kaba mi mi masters tambe. Tambe nominal, na una tambe mi a kaba nominal. Pa mi afstuderen di mi masters na una, awor e ta toevallig e ta den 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 discusion tambe, mi a hasi un afstudeeropdracht na Aqualectra. Anto Ingel e tempo ei mi a studia over di broadband over powerline, anto mi scriptie ta bai over di con Aqualectra por bai diversifica y drenta telecomunicacion. Anto bo ta mira awor cu casi casi yegando binti aña despues Aqualectra cu e tene, anto nan ta bay haci si. Pero en ieder geval, nos no ta bay papia e tema ey. M'a traha na Aqualectra, ora m'a caba na caba di haci mi afstuderen, m'a traha na Aqualectra, nan a tuma mi den servicio, mi ta corda mi ta tin e mesun functie cu Derek Jonas tabata tin e tempo, e manager di Corporate Affairs. M'a draai diferente afdelingen nan a haci restructuracion. Yong yong. Einan nan ma UTS a duna mi un posishon, m'a bai UTS, tempu bou di señor Paul de Geus. Despues den UTS a bini un oportunidat pa a wòrdu yamá pa doñonan, eks doñonan di Tres Networks, pa ami a richt e kompania òp. Mi tabata ta promé den dienst, m'a bai laga un kompania ku gebou, ku netwerk, ku a draai te awe, ku trahadónan, mas disidí pa ke nan no sigui mas ku nan pasobra e e vishon ku mi ta tin pa e kompania ta ta kuadra ku e doñonan, anto e rimidí no ta bo tin ku bai ori. Mi a bai hopi bon fifi e otro ku no mi a bai bèk QTS, si nan nan posishon a habri Na Curoil nos solicita, ta cora ta tin casi 60 hende, a keda yori ami cu un meneer 62 aña, ami yong yong, 35 aña, e tempo mi ta yong. Anto yori a kies pa ami, cu mi ta, mi ta, mi ta haña un, un bendicion, e tabata ta un uitdaging, pero nogmaals, manera mi a splica awor, cu trahadornan nos a logra esey. Despues mi no a keda sigui den nan durante di mi añanan tog, mi a dicidi cu Semper, ainda mi ta por leset, mi ta tin kribel pa sigui studia, mi a bai doktorá mi mes den finansas, dus mi tin un doktorstitel den esei tambe. Awor ki esei kribel sa kuminsá dal mi atrobe ku mi ke por ta bai hasi rèchten, pero esei mi hasi ainda. Dus esei ta un tiki in a nutshell. Jamie Laster, mi ta kasá, awor aki bèk, mi tin un yu muhé di un previous relationship, Awor aki mi ta kasá, mi tin un yu muhé chikitu di dos aña, dos aña ta bai hasi tres aña, anto tin un yuchi na kaminda tambe. Dus esei ta tiki di Jamil Lasten, direktor di Curoil. Hopi biaha hende ta mira mira bo komo direktor, pero nan no sa kuantu kon bo a lucha ku e konvoi tur atardi, kana fei mel subi bai dòmi na Baral Tueisa ku mi wela pa warda konvoi kuator pa bai kas. Tur e sakrifisionan ei mi ta kontentu ku mi hasi nan, pasobra ta nan a siña mi dos kos, nan a pone mi kaminda mi ta awoki, anto siña mi tambe balor di hende. Anto p'esei abo nunka, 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 nunka mas kiko pasa, lo bo haña mi nunka ta kleinera un hende òf sinti mi mas òf ménos ku un hende, pa mi bo por ta la reina òf bo por ta ken ku ta, ami ta trata tur hende mesun kos manera mi a wòrdu lantá. Esei ta un nutshell, Ingel. Tremendo, no tin un tremendo CV i bo sa e ta inspirashon tambe pa e hóbennan ku ku un ta pantomina so tin ku bosan por sigui. Tin bon ehèmpel tambe ku bosan por sigui. I promé ku e programa kuminsá, mi ku Jamila kòmbersá un ratu, anto e tema pa ta un tema ku eigenlijk no ta tema nobo, pero aparentemente no ta bira bieu tampoko. Te kuenta di salario haltunan, etcetera, etcetera. Anto ami Contrali di loke hopi hende por ta verwacht, ami ta un hende cu, cu pensamentu hopi social, pero den mesun den mesun rosea, hende cu ta compronde. loke ta trata polítika etcetera etcetera sa ku no ta eksistí sosial sin kapital. Ke men e dos kosnan ta kana gepart. Pues ora bo ta papia ku hende sosial etcetera etcetera, ku ki bo tin finansi'é? Awor, mi no ta kere den e kuente di di normering, ku topinkomens, ku kiko, mi no ta kere den e kos. Paso, manera mi a bisa Jamil kaba, no ta Jamil Lasten, no ta spesialista, no ta ta niun otro a pone ku e situashon di gobièrnu ta manera ta. Kontrali, dikon mas strès pa tòg nos introdusí Jamil Lasten? P'e konta e no siguidónan pa tur hende tende mañan Dios ke, ke manera ke no a sinta chupa fei su duim bin kai riba e posishon. E manera ke a traha mi ke men behoorlijk pa loke e tin awe i loke ta bai tin p'e mañan ku Dios ke. Anto tin mas hende tambe den nos komunidat ku Ami ta bisa bo Jamil tin kurashi me. Paso tin hopi hende ku mesko ku Jamil ta ta ansioso pa sigui studia, pa sigui krese, pero nan no ta kla pa si pa solisitá niun kaminda ku tin keber ku gobièrnu, paso ni nan famia lo tin rust mañan Dios ke. Jamil, kon abo a kup ku henter e situashon aki for di dia bo a drenta ku Na mi bisa e palabra un tiki rough, poko kabe awa ku no tin noshon di pariba ni pabou ta sinta get off ku loke ta salario di dokter, salario di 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 direkteur. Kon abo mes a kup kesei? Anto kon kon den bo famia, den bo seno ta tin ku kup ku hende ta gaña riba bo riba bo, ta papia riba dje otronan, hende tin ku gaña riba bo, hende ta ta formula kos ku ta berdad, anto abo kada bes tin ku sali hustifiká riba gañamentu. Kon abo a mak meko ei? Wak, Ingal, e kos aki ta un kos hende no por imaginé. Mi ta mi ta mi ta mi ta apresiá ku so den mi tur mi programanan ku mi a yega hasi mi no bai dje dip aki ku duna bo un chèns pa papia. Mi ta kòrda si un bia na na Lilo mi a haña oportunidat te hasta mi a mustra mi salaris slip. Pero un hende no por imaginá su mes kon metementu den un hende un hende su bida personal, privá, ki influensha e por tin. A mi ta duna mi ta duna bo ma nos a hasi introdukshon kaba nogmals mi mi ta bai keda riba esei pasobra mi no ta ei pa broma ku a lucha pa yega kaminda bo ta. Salaris ku mi tin a wòrdu duna na mi, mi no a kis mi mes salaris, mi no a hòrt. Mi salaris ta voldu na, bo sa ku boso ta kòrda tempu di Jardim, Jardim su norm, meneer minister Jardim a traha un norm ku e kos a pasa bira lei pero nan no a publik'é. Entonces e p'esei e no a bira lei, sorry, el a wòrdu, el a pasa parlamento pero no a bira lei pasobra nan no a publik'é. Ami tabata un di e úniko direktornan ku nan a pasa e an mesora, minister Jardim a pasa e tempu ei an pa mi mi salaris ta voldu na dje. Mi no sa di unda sali, nan a gaña pone ku awor aki uno ku bo puntra, bo puntra ken ku ta riba pafó, Jamil Lasa ta gana 70.000, e tin a sali ku e tin un outo di 1.2 miyon ta kore. Ta Bugatti me. Si, kun tin esei, e kos a sali for di kontekst. Ora ku e kosnan kuminsá, pa mi duna bo un voorbeeld di kon e ta afektá bo bida sorry, personal. Mi ta baha for e kantoor aki nanan, mi ta wòrdu aserká mesora, mesun dia ku e kosnan kuminsá, e lèkmentu, e gañamentu ei. Un hende ta aserká mi pidi mi fiel e shen florin. Mi ta yega kas, mi ta kòrda ma e tempu mi a kaba di sali for di asuntu di divorsio ku eseinan, mi ta ta biba na un komplèks será. Un e e landlord es un handyman di e e complex ta bin bati na mi porta pidi mi fiel e shen florin. Ke men e ta bai asina leu anto op op gegeven moment bo ta bo ta bo ta besef bo ta besef kon awor aki tur hende ku wak bo riba kaya ta mira bo komo ku esun ku ta gana masha hopi sèn ta yen plaka bo ta e ta pone abo ku bo famia den peliger. Mi a haña yamada di veiligheidsdienst pa bisa mi ku mi tin ku kuminsá beveilig mi mes, wak bon pasobra kosnan por pasa. Dus abo ta haña bo ta kosnan ku mi ta ta den VKC trouwens un tin, mi a sali pasobra bo tin ku posishon bo ta hasi, mi a yama awor aki bo tin ku bai purba pa sòru pa sea bo tin hende ta kana tur ora riba bo abo mes ta beveilig. Dus bo ta haña bo ta pidi pèrmit pa bo ta karga kos pa bo beveilig, no abo mes pero bo famia pasobra E ta bai dje leu ei. Anto esei ta e kos ku ora ku bo bira, anto enanan ta e mi miedu, no? Ku ora bo nos ta wòrdu lantá ku bo tin ku lucha pa bo yega kaminda bo ta. Ora bo a yega pa bai tra, lugá ku hende ta look up na bo, e normanan a drai. Awor ku bo bo ta sun studiá, bo ta kere ku ta bo ta estudia un kos, abo ta gana hopi plaka, ladron bo ta, etsetera, etsetera. Hende ta e ta omkeer. Anto bo bo tin ku bai mustra bo yunan awor, esun ku ta lanta, esun ku pa nan tin ku studia pa hasi mesun kos. Esei mi ta komprende bo tambe ku hendenan ku muchanan ku ta lanta awor aki ta bisa mi ta benka mi mes den e parti di gobièrnu aki pasobra e kos ei no ta fèr. Mi salaris no ta 70.000, mi ta gana, mi a mustra bia pasá. Na Lilo tambe no tin niun miedu di bis'é, mi ta gana 24.200. Anto mi salaris tin 11 aña e no ta indexeer. Ke men ora tur hende su salaris den Curoil ki mes of rond mundu ta tur ta bai dilanti, esei no ta pasa seka ami. Mi salaris no tin nada otro ku di bashi premi, nada esei, mi tin esei so. Ku e salaris ta in lijn ku bo responsabilidat, esei ta henter e vraag. Paso bo por tin ekses, anto tin kosnan ku por bai robes, pero e ora e gobièrnu mester un forma transparente mester hasié. M'a bisa pa mi mes si, e asuntu di normering aki, lei di normering, nos mama bisa ku mes mi no tin problema ku un top, trouwens mi ta voldoen kaba na e norm, pero ami si no ta bai karga responsabilidat grandi ku mi tin aki, ku eigenlijk ora ku den tur e kosnan ku nos ta pasa, nos a sòru semper pa hasi nos trabou, pueblo di Kòrsou no a sinti niun hiccup den tur e problema ku nan tin. Ora tur hende ta drumi dushi nochi den nan airco, ami ta mi ta wuker pasobra mi no sa ku mañan tin fuel. Hopi hende no sa esei. Dus bo tin un responsabilidat, anto bo ta persoonlijk aansprakelijk, conforme Burgerlijk Wetboek. Correcto. E voorbeeld ku tambe mi ta gusta usa, Ingel, de mi ta kòrda na kua aña, esei a pasa hopi aña pasá kaba, segun mi na 2014, un trahadó di nos na Boneiru, Curoil Bonaire, a hasi un maniobra, anto el a yena un dje tanker grandi nei dimas, el a basha over. Anto na Hulanda, sorry, na Boneiru, ku ta eigenlijk teritorio di Hulanda, tin otro un wetnan ta kore. Anto tin un wet di milieu ku ta strafbaar. Ke men bo hasi un delicto den milieu, bo ta strafbaar. Mi tabata, despues di esei, mi a keda 5 aña sospechoso, ami, sintá den un hòki, ta wòrdu interogá pa o pa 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 recherchenan pasobra ma pa un strafbare feit di lek mi trahador lek gasolin abou. Anto eseinan ta e kos, e voorbeelden ku mi ta gusta usa pa hende mira ku ora ku bo ta gana un salaris, anto esei ta problema, ora ku bo bisa bo ta gana tantu, kada depchi di mas ku bo ta haña, mas tantu bo ta haña ke esun ku no tine, ta di mas. Anto esei bo ta haña bo kuné. Dus bo ta karga responsabilidat di henter un kompania, anto bo ta pasa tin biaha den kosnan asina humiyante ku hendenan ku bo ta bisa ku ey ta supos di ta studiá pa papia malu di bo, papia kiko ta ku nan ke. Anto abo tin ku keda semper, bo a menshoná awor ku mi kompostura mi tin ku keda tene pasobra mi ta kòrda ku ora bo ta un publike person. Ora bo hasi un kos robes, bo ta pone bo kompania tambe i bo hendenan ku ta konfia den bo rondó di bo, nan bo ta desamputá nan tambe. Dus, pero nògmaals e kos aki ta teribel, e ta algu ku mi ta bisa ku hopi hende no ta komprondé e embergadura di esaki. Anto lokual tin ku pasa, mester a pasa, esei no a pasa, ta gewoon mester a gewoon hasi un análisis ku ta e base di minister presidente su salaris bo tin ku pone, bo tin ku usa e base na drechi. Bo tin ku kohe tur su lokual ku tin ku ora konsiderá su entradanan, anto bo ponelo, bo ta bai mira ku e no ta klòp ku lokual ku e berekening ku tin awor aki. Pero ami a pone pa mi mes, ya mi lastu nobo ku mi ta papia p'e, ami no ta bai bringa ku yu hende, mi no ta bai den korte, mi no ta bai hasi nada di eseinan. Den e lei tin petishon ku bo por pidi uitzondering, si ta yega kaso awor aki e lei a pasa 1 januari ei, anto nos tin 2 aña promé ku e salaris ba. Si aki 2 aña e yega na asina, mi tin ku tuma mi desishon pa ku mi ta bai kis pa mi keda karga responsabilidat ku mi tin ku bai hasi el ku ménos sèn òf mi tin ku kis pa mi mes pa bai hasi algu otro. Anto e ora ei lo mi hasi el na un manera profeshonal, lo mi sòru pa esei sí mi ta hopi orguyoso di dje ku stel je voor, ya mi laster no t'ei mas. Kosnan ku promé ku mi tempu tabata bai ménos bon, awor aki trahadónan aki den nan, e proseduranan ku tin aki den nan, tafereelnan asina bo no por bai haña mas. Pasobra no ta importá ku ami no t'ei mas, pero nos ta asina bon organisá den Curoil aki, nos kosnan ta gana asina nèchi ku Eigenlijk, e palabra "niemand is onmisbaar" pa Curoil no ta konta sigur. Lo por tin awor un otro Jamil Lasten òf un otro hende ku tin otro vishon, pero no ta zomaar bo ta yega kambia kosnan aki den, pasobra bo tin trahadónan empoderá i ku ta durf di duna nan mening aki den. Entonces ei nos a logra krea. Jamil, bo a ba trese pida ei dilanti. Ami, manera mi a bisa kaba, mi ta kontra e diskushon ei paso e diskushon ei a bira praktikamente politikamente tin sierto hende ku no tin houvast, anto nan ta kohe esei ku ta hunga ku sintimentu di pueblo pa nan bòrda riba dje, anto nan ta interesá nan ken nan ta hasi daño. Ingel, e kos aki ta, mi kòrta bo palabra, no, e ta hopi bon, e wega ta hopi bon hunga, pasobra den momento ku bo ta hunga ku sentimentu di hende, anto bo ta pone un banda hendenan studiá òf direktornan ku tin un posishon haltu, anto bo ta pone nan kontra di pueblo, ku eigenlik nos tur sa ku nos nos tur no ta taba paso hende no sa, so ami ta papia kuantu hende bo ta yuda. Ora bo sa ami tambe ta aware di kuantu kuantu kos tin ta pasa na mundo, kuantu pobresa tin. Na e momento ku bo hunga e wega i pone nan dos kontra e otro, e ta hopi hopi dañino pasobra abo komo esun ku a studia i yega na bo posishon lo no por bai gana nunka pasobra kon bo ta bai bringa kontra di so na e momento ku bo bai bringa bo ta bai ta esun ku ta abo ta bringa pasobra un tabata tin hamber un tabata tin kiko nan no ta lubida di unda bo a bin dus e bataya ei p'esei mi a kis pa mi mes ku mi ta bai bring'e un tin sentido anto e ora bo mester ta profeshonal genoeg. Agora mi mama ta usa e kos aki semper, Jamil, no lubida bo tin bo koker den bo man, anto bo koker no ta nada otro ku bo diplomanan, anto ora bo bisa bo diplomanan ta bo bo nit zozeer loke bo a studia pero ta bo eksperiencia ku niun hende por kita efi bo, anto mi tin sigur ku mi mi si esei ta e kaso lo bai ta bon paso hamber mi no ta pasa paso mi a pasa den tur kos mi ta piska dus op gegeven moment bo ta bo ta bai biba tòg pero op gegeven moment bo ta kisi pa bo no bai wanta e e koe kensi mas pa esakinan. Den futuro kalke puesto ku abri den sea gobièrnu dirèkt òf instansia ligá ku gobièrnu Nos por sí, nos, nos por comprende cu Jamil su mal experiencia lo pone cu toch le escoge pa evita di mara su mes na, na, na calke instancia gubernamental of den gobierno mes? O sea, mi ta deur, mi no ta bisa esei asina, pasobra ami ta un hende cu nunca ta a la porta cera, anto bo ta semper busca lo mehor den tur cos, pero Mi ta bisa si ku op gegeven moment bo lo pensa dos bia si tin posishonnan, posishonnan mes abrí òf zo den gobièrnu ku bo tin ku bai stap over, pasobra bo ta keda haña bo ku lokual ta pasando aki. Anto tanten esei no kambia mi ta kere ku lo tin algu otro vanuit gobièrnu, politik tambe mi haña hopi pregunta over esei. I nan mi ta kòrda kòrda mi papa defuntu ku a bisa mi, un bia mi a yega bis'é mi ta hopi interesá, pasobra nan ta nan ta nan a lanta partido man huntu ku mi ta yama e hasta tio Don, Don Martina, fe chikitu mi a lanta ku nan einan, dus e e kos ta mak mi tur esei na e tempu ya ta enteramente otro ku ora di elekshon en bes di ta bringamentu tin partido man ta pasa ku optocht pita para na PNP pa e den kumida tur hende sigui bai ante ku e folklore mon tin mas. No. Na pais e pais aki a bira asina hostil ku op gegeven moment anto mi ta kòrda e ora kiko mi tata bisa mi ku Jamil keda leu pasobra e manera kon bo ta bira un publike persona anto ku ta kue bo lastra bo hasi manera ta feila bo ta. Mi no ta kere mi tin mi ami ami por handle pa mi mes pero mi no ke ta kere ku mi loke pa mi famia nan nan no ta neem bo so mi nan ta neem henter bo famia mi. Awor ya i i mi ta kere bo tata sigur paso bo tata tambe tabata un figura publico ta hopi hende conoce bo tata ke men ora el a papia ku bo ta vanuit wijsheid el a papia ku bo. Sí, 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 sí. I mi ta kere ku yon tata ni un mayor un ke mira na yu bin pasa trabou. Sí. Ba, bo sa, bo sa, ta trabou un te kos, pasobra trabou tur hende tin, pero bo mester por mira ku loke bo ta hasi ta, ta tin sentido. Ke men, si mi por duna bijdrage, una ku mi ta. na adelanto di di pais lo mi hasi esei, p'esei nogmaals mi ta sera mi porta ku eseinan pero bo ta pensa hopi bon ki bo ta hasi, vooral den ki bo ta hinka bo energia pasobra no tin sentido tin bia pa hinka bo energia anto loke bo ta haña bek ta kosnan negativo, anto mas kon bon hende bo ta paden bo ta bon hende pero bo no ta bo no ta kensi. Bo ta laga trapa bai bin. Dus eseinan ta e kosnan ku bo ta bisa, bo ta overweeg den e totalidat. Promé ku mi sigui na mi introdusí mi mi kolega Henry. Bon bini. Felis anochi, felis anochi nos siguidónan na Hulanda. Un bon tardi nos siguidónan na Kòrsou. Bon bini na señor Jamil Hassen. Danki pa konsedé nos bo tempu hermano pa ta den nos programa, sigur pa nos siguidónan. Mi tabata volg bo staan den auto hoy, Angel Petronilia. Ja, mi rabo ta sluip. Sí, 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 mi tata tin algo di trabou ei. Pero bo sa, señor Lasten, pa, pa val ingelijk, bo sa kiko mi ta, mi ta haña hopi jammer i lástima, ta e, wak, nos por tin diskushon over di tur kos. Pero manera Macabra ta bisa, toon maakt de muziek. Na momento ku un diskushon ku bo ta hiba, bo ta hib'é den un forma di ataká, humiyá òf hink'é den un forma kaminda hendenan ta bini ku, nos bisa, ku nan nan sentido no síviko, pero di husga, mi ta kere for di einan bo tin un problema hopi grandi. Anto mi ta kere esei ta e problema ku nos tin awaki ku e asuntu di salarionan haltu. Nos tin nos ta a a stob'é di un wea completamente robes, paso kisas inderdat un kos ku mester papia riba over di dje, pero e manera ku nos a introdusié, aplik'é den manera ku nos ta diskutié, segun ami, esnan ku no ta sigui e kosnan djaserka, e ta bira un algu muchu mas emoshonal i bo ta haña hende ta bisa, si, bo mira kuantu hende pober tin, Esei ta gana hopi sento, nos ta biba malu. Yes. Kon bo ta mira e kos ei eigenlijk? Ah, manera, señor Henry, manera bo trese ta precies manera e ta. Mi ta kere juist, wat mi menciona awor ei, ami ta bisa asina aki, mester tin hasta e discusion ta sano. Bo mester por discuti con aki, pero na e momento bo ta bira emocional, anto bo ta haña bo cu hende ta ta formula conclusion y opinion di no basa no basa riba riba facts anto esey ta e cos tristo. Nogmaals ami y mi sa hopi di otronan otro directornan nunca no a cuestiona cu lo bo mester tin un un cap. Again ami su salario ta di cap caba conforme Jardim su norm. Esei no ta diskushon. E diskushon ta kon bo ta yega na dje. Anto e kos farfelu den henter esaki ta ku e manera manera ba ba sa ku ta hasi politik kuné, anto ta pone pueblo kontra abo. Anto esei e bataya ei bo no por gané. Bo no por gané, bo no por gané. Komprondé tampoko. Si, si, si. No, bo tin rason. Anto boso aki ta pasa señor Laster wak loke ku mi ta haña hopi lástima ta ku ami ta haña ku un diskushon asina ki bo por hasié públiko pero manera bo a bisa pone feitjes e feitennan wèl si op un rijtje. Bo a komprendé pasobra e ora ei bo ta trese un balansa den e diskushon pero si bo kue bent'é stob'é den e wea ku Manera kos ku ta bosan mes a sinta skibi bosan salaris. Anto te si bosan ta gana, mi ta kere e no ta trese rabia so, pero tur loke ku bosan lo bin kuné dilanti, hamas i nunka lo a aseptá. Anto esei esei ta e esei ta e punto. Tin Tin un sound si di di Angel si komin. Sí. Sí, anto esei ta bira inter e kos. Anto e nogmaals e diskushon ei, bo no ta bai gan'el nunka, anto e ta unu hopi jammer pasobra n'e momento ei niun hende ta rashoná mas, anto bèrdat bo no ta sali fu. Anto komo profeshonal mi ta papia pa mi mes awor aki, n'e momento ei bo tin ku kis kiko abo ke hasi. Anto ami a pone pa mi mes ku bo no ta bai Mi no ta bai hiba e diskushon ei pasobra ta algu ku bo no ta bai gana nunka. Bo no ta gana e fásil tampoko. Al kontrario, bo ta haña mas enemigu sosio laster. Anto p'esei, p'esei mester wak hopi bon si kiko e konsekuenshanan ta. Pasobra awor. M'a bisa hoy niemand is onmisbaar. Mi stel je voor mi no ta mas, ta pone otro hende, pero bo tin ku wak ki bo ta haña si ken ta bin karga responsabilidat pa lokual e responsabilidat grandi ku bo tin aki pa e e salaris ei. Anto p'esei ami eigenlijk pero awor ku ta prome programa ku mi ègt uit mi mes un tiki den si. No, pero ta p'esei nos t'ei tambe, p'esei nos t'ei tambe, nos programa abrí. Bo ta bai den diskushon pasobra kiko ku bo bisa, si ta dies florin mas tantu ku bo ta gana ku esun ku ta sin su opinion, bo ta ganando di mas. Anto e maatstaf ei, e kos bo no ta promé tabata hopi heilig kiko un hende ta gana si òf no. Un salaris slip di un hende por ta hasi den bo den bo kas mes. Bo por ta den bo famia bon sa ki bo ruman ta gana, bon sa ki esun ta gana paso e ta un kos ku bo ta ni bai hiba diskushon ei paso eigenlijk en ta esei ta diskushon, e diskushon ta ki bo responsabilidat ta awor aki bo a bira nogmaals un feila anto hende ta kue bo lastra bo gaña kos bròl tur kos anto esei bo ta bai gana. Bo sa, Jamil, manera bo ta bisa, nos ta masha danki nos ta bisa bo pa tòg ta habrí. Wak, hopi hende verwagt, por ta bo tambe a verwagt ku nos lo ban sali papia di kuente prijs, kiko kone pa mi ta duta ni tu. Nos ke tende, nos kier a tende i t'esei ta pasando awor aki. Un, un pensamentu di un profeshonal, un di nos profeshonalnan ku tin ku pasa den tur tipo di tormento, pasa den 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 peliger pa e ku su famia, simplemente pasobra el a skohe pa no bai baila gio so, ku sinta bai palo un mapitu, etcetera, etcetera, sino el a skohe pa edifiká su mes i ser un ehèmpel pa hopi. Anto ta p'esei mi ta bisa e kos aki ta hopi importante, Paso hopi di nos siguidónan, by the way, Jamil, m'a manda e programanan pa bo kaba, bo tende? Ke men bo por share ku bo hendenan pa nan. M'a manda un par kaba, m'a mira un par ya. Bon, bo ta fast. Pa nos hendenan nos sigui i skucha from the horse's mouth wanneer nan ta bisa, kiko ta e e trabanan, e sufrimentu ku bo tin ta pasa aparentemente manera bo ta profesional na Kòrsou ta loke ta behoort ku loke ta siñamentu. Anto mi ta kere e mente miskiña ku nos tin ei no sigur di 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 entrevista ku ta trata na traha riba dje pasobra nos tabata tin diferente otro direktor mas i nos ta puntra nan. Konta nos, laga nan sa di unda nan ta bini, kiko nan, bo sa? Anto den bo kaso, Jamil, no ta otro. Nos lo bini un beki riba ku e prijs di gasolin, ku kalidat, ku tur kos. Semper atrobe ta keda mane un, un, un diskushon, ni maske kiko bo papia nunka ta bon. Pero, Jamil, mi por magina mi tambe ku onderling e direktornan di tur e NV-nan of di mayoria NV sa tin kontakto ku otro. Bosan, sierto di esunnan ku bosan ta traha mas close kuné tambe, bosan tin kontakto ku otro riba un base un poko mas regular. Ba sinti e mesun martirio seka e, e, e gran parti di e otro koleganan di bo, Paso abo ta uite, abo ta uite i ta hopi bon ku bo a uite, paso e koki mester ta un les pa poko hende, Jamil. Stop di ataka hende, wak kiko bo ta papia. E palabra di bo ta asina fuerte ku bo por pone mañan Dios ke mes ku ke amo ku bin pidi bo shen helde por ta para ku un revolver dilanti. Bo ta komprende? Anto nos mester stop, stop shownan, stop di hasi koe miskiñanan. Si abo no ta tin interes pa siña, pakiko bo tin ku kibra esun ku si ta tin oportunidat? Pasobra manera Jamil a bisa, en sali, e nase ku kuchar di oro. Ta buka ku e bus, ta buka si tuko. Ingel, nogmaals, e diskushon a wòrdu hinká i pushá den e direkshon ei, anto mi ta haña esei hopi yammer pasobra na e momento ku e hende ta sinti e doló, Nogmaals, kiko ku bo bisa el, esei el a ta kere, esei ta hinká den su mente, anto esei ta, anto yora e abo bira esun ku ta esun malu. Bo a puntra mi ku nos ta papia onderling, den e tempu ku nan ta pasando e lei, mi sa ku boso ta kòrda, ta tin den parlamento, Parlamento, sigur. Nos mester a bai bai duna nos nos zegje pa ku lokual ku nos ta bisa. Anto e tempu ei pa mi no sali i bisa ku ta Jamil hasi, Jamil hasi, m'a traha manera un tipo medio verhaaltje. Anto m'a yam'el e e. e historia di Walid. Kaminda mi a konta mi historia den derde persoon, anto den mi a kab'el ku ami ta Jamil Walid Lasten. Ku mi a splika, manda mi a splika awor di unda mi a sali, kiko mi a hasi, ku tur esei. A tin otro direktornan tambe ku a ekspresá kon kon e tin un bisa su yu pa ku ta na Hulanda awor aki pa bin bin kas bèk bin studia, bin bin traha. Otronan ta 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 diferente hende a ekspresá esei, pero nogmaals mi vooral nan a kue hasi un joke kuné. Ta kòrda parlamentarionan atrobe hendenan ku tambe a studia, abogado ta usa e vooral i a draai pero despues nan a komprondé si esei ta kos pero e spèl polítiko ta unu ku ta masha masha mahoso vooral pa ku richting di bo profeshonalnan anto mi ta vrees ku esunnan ku por ta tin hende no tin oportunidat pero esunnan ku tin oportunidat di hasi algu otro hopi liye no ta bai sigui wanta esaki ta bai hasi esei anto ora bo ta bai un leegloop ku bo no sa komo ta hende la wou ok bo ta bisa ku bo ta bai bo mester esun ku bai ta bai anto pero bo tin ku bai wak si ta unda bo ta hiba bo pais pasobra na Hulanda mes ku nan a introdusí e wet di normering ei te ku dia di awe e kos no funshoná anto einan nan mes nan ta tin problema kuné. Anto si tambe trese dilanti. Dus e e e kos aki nogmaals e diskushon aki ta unu ku e ta e ta demotivante e ta hurt hende. Pero bo no ta bai gani. E manera Pero bo sa señor Lasten, laga mi pone asina aki, bo sa, bo sa e kos ku ta molestia mi mas trouwens, toevallig awe mi a mira, segun mi, bo tambe mira Angel, un un remetido ku señor Sulvaran a saka Glenn, foi 2013 ku el a ku el a ku seka dje idea nanse di di e e e salarionan haltu di zeg maar direktornan etcetera. Ta bon ku nos por pone, pero e e loke ku mi ke mi ke trese dilanti ta ku nos ta inkliná masha hopi mes, señor Jamil Hassen, ku nos ta masha patriótiko. Nos tin manera un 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 rabia over tur loke ta makamba, noem maar op, nos mester para pa nos hendenan. Anto a keda mi hopi straño ku den un diskushon di repente ku a lanta ku spesialistanan, ku nos direktornan yu di tera, Nos a lubida di repente ku nos ta bringa pa ta patriótiko. Òf ami ta puntra mi mes, nos no ta komprendé ki ta patriótiko? Anto, bo sa, e kos ei tin mi preokupá pa pais Kòrsou. Un dia nos ta nos ta bisti na blanku, otro dia nos ta bisti na blou. Nos ta standvastig den nada ku nos ta hasi. Nos ta bai ku e bientu, man si e bientu bai links, nos ta bai links, si e bientu bai rèks, nos ta bai rèks. Anto mi ta haña hopi Lamentabel ku nos ta un pueblo ku no ta informá su mes, ku tur respet, shon no tuma mi na malu, pero ta dor ku bo no ta informá bo mes, òf Google òf noem maar op, bo ta bai hopi bia tras di sierto hendenan ku segun abo ta duna bo e notisia ku abo ke tende òf ku e ke laga abo tende. Anto nos ta laga nos wòrdu influensiá hopi bia Dor di politiconan, dor di, ya, cierto hendenan cu nan, nos ta kere cu ta nan tin cu duna nos informacion y nos mes no tin cu busque. Ki bo ta pensa di e cos ey? Wak, si bo ta un hende cu bo ta bon, sa sali bon for di bo palabranan, bo sa bon con, con, esaki ta los eventjes di educacion cu bo a studia ya of ni. Si bo ta un hende cu por expresa bon, bo ta un hende cu si bo tin un hende asina bo por expresá bon, bo por fácil bisa kiko ku bo ta na un manera hopi nechi ku hende lokual ku bo bisa por ta no ta basá mes riba riba facts, e ta bira bèrdat. Basta bo wak kon bo ta bis'é. Enton tin tin diferente voorbeeld ku den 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 e añanan ku a pasa ta así. Hende hende ento sabí no ta no ta bini for kon bo a studia. Bo inteligensha bini ta bini kon bo a studia. Un hende inteligente sa presis kiko e tin ku bisa ken i kon e tin ku bis'é pa e e hende ku el a bis'é el ei kere el i hasi loke e ke. Anto esei nos a haña den añanan bin ariba. Asina ku no, e e modelo di di Clara Spa, normanan bati lastra tur manera ku bo ke papia kiko ta, a spreek hopi hende an. Anto esei a kue tene e grupo e ora ei ku. Ta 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 na ni e grupo hopi hasta hende no sé mi ta bisa bo no ta no ta mará na política kon kon cuanto bo studia No, no. ta kere nan anto esei ta e e e e kos fácil anto social media um, a hasi Sí. esaki tambe hopi A, mas a, a hasi breakthrough, sigur, sigur. a pone ku un hende eigenlijk ku nunca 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 den promé um, si el a grita den un hoekie, den un, un handje, den un hoekie, un hende no entende. Awor que ta subi riba Facebook, tras su account, subi riba Facebook, papia cos bruto kiko, e ta haña di mes, mas hopi followers. Anto, e ora e hende ei, di repente el a bira algo. Anto, esei e ta bay usa, e ta bay sinti e bon, anto esei asina ta keda brai uit. Anto, e hende ta lubida ku bo ta top, bo ta, bo ta, loke ku bo papia of bo hasi riba Facebook, kon e ta hurt e otro hende den otro banda of su famia. Anto esei nos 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 ta den un, un situacion awor aki ku mester bai echt pa bo pa bai hiba e pais aki dilanti, bo mester bai, tur hende mester bai kuminsá wak den nan mes i wak ku bèrdat lokual ku ta hasiendo ta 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 bon si of no. Nos tin hopi reto na kaminda. Hopi, hopi, demasiado mi ta haña. No join, awor Ingel a menshoná, tabata ku mi a menshoná over di patriotismo. Bo ta mira si ku nos hermana islanan, mane un Aruba, nan por Aruba sigur ta bon voorbeeld, Jamil, sigur. I Sint Maarten tambe kon den situashonnan di krisis nan ta join uni forsa, anto niun hende por pasa den. Mi ta haña jammer ku un pais ku hopi potensial asina aki, nos no por hasi mesun kos. Pasobra si nos hasi esei nos ta yega, nos ta bai hopi mas kaminda, pero pa nos hasi esei nos tin ku pone e kosnan aki un banda i purba kuminsá ègt aktua zakelijk, profeshoneel, basá riba facts. Enton mi no ta bisando tambe un momento ku bijvoorbeeld Jamil Lasa hasi un koro bes, ta spera nos bai papia un beki over di eseinan tambe. Pero Jamil, mi ta kita bo palabra, kiko ta kiko nos problema ku nos no por komuniká ku otro si mi tin un mening verschil ku bo ku nos por sinta papia den kas i sali afó komo unu. Bo sa poko den siman mi a mira un voorbeeld palpabel kon nos pais ta funshoná. Ku tur respet pa e minister di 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 enseñansa ta bezig ku nulmeting. Sierto gruponan a pasa tras su loma bai serka mevrouw Van der Berg di Tweede Kamer pa bedeia ku e nulmeting ku e minister tin ta atendé kuné no a bai bon. Anto bo sa ami ku ta traha na Hulanda ku makamba Makamba nan por ta kontra otro Jamil, pero nan ta sali for bati otro, nan ta bringa ku otro den kamber aki, te ora ku nan yega na un areglo ku otro. Nan mester ta amigu, pero nos no ta komprendé e pida kos ei. Nos ta kere ku tras di otro su lomba nos mester bati otro. Unda nos ta sali ku e mentalidat ei, Jamil? Ami tambe tin un mas voorbeeld. E voorbeeld, nos den situashon di koho, no koho, tur esakinan, Hopi hende lubida kon e cosa ke a start. E cosa ke a start ku un grupo ku a disidí di uni nan mes bai manda un karta kontra di e gobièrnu di entonces, mi sa mi sa ku esnan ta kòrda, pa komo es ta Knops? Sí, Knops, sí. Nan pone ku papia masha hopi kos malu, yen kos malu, anto ku einan e bal a kuminsá ròl. Kaminda ku a bini asuntu di koho, no koho, landsbakket, etcetera, tur esaki nan a bini. E mesun voorbeeld ku bo ta duna ei tambe. Dikon e ta bini? Ami ta ami sa, mi sa, ami ta kere si nos pueblo, mi no sa ku ta for di pasado of so nos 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 ta di hurt, anto vanuit esei e ta sali bin riba. E hecho semper tambe ku bo ta parti di reino, anto Como toch semper bo ta wordo mira als no gelijken. Rol, bo san biba na, bo san ta bibando na Hulanda. Ma Ja, niet gelijkgestelde, sigur, sigur, sigur. Na Hulanda mi por papia esaki pasobra mi a studia na nan. No ta pasa un dia ku sinta den den na na universiteit, maske bo ta esun ku bo ta hal hoogste punten, Bo tin ku keda bewijs bo mes tur dia. Dubbel, dubbel, 100%, 100%. Bo, e kosnan tur ta kosnan ku tin hende ku por deal kuné, tin hende ku no por deal kuné. Anto esei ta pone ku segun mi, esei ta un dje, mester bin un estudio pa bo por staf esei, ku einan na nos problemanan ta kuminsá. Pero hopi daño, vooral parti di social media, nogmaals mi ta bolbe bisa, e klara spa, e kon Bo a boltu normanan ku awor aki bo studia ya of ni, bo studia, bo ta wòrdu mirá malu. Bo ta profesional, bo ta wòrdu mirá malu, abo ta un ladron, ta papia lastra bo manera bo ke. E kos ei e tin e ta hopi dip, anto e ta kousa hopi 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 daño. Anto ami ke mira un hende, ojalá bin esei un hende ku por bini ku un solushon pa nos por handle esei, pasobra esei ta e úniko kos ku ta strobando e pais bunito aki, ku nos yu Kòrsou trouwens, mi ta bisa mes kos aki, nos ta esun ku nos por tur kos mihó ku tur hende nan, trouwens, esaki si ta bèrdat, nos hasi kualke kos, nos hasié mihó ku tur hende, pero e problema ku ta wantando nos abou ta e bringamentu onderling. Pero Jamil, bo sa, Angel ta tenia poko dine den programa, el a yama nan, ki bo yama nan kabe awa den parlamento? Kabe awa. Pero, pero bo sa dikon e kos a sosode, Jamil? Pasobra esnan ku a studia, ku ta profesional, ta bisa hamas y nunca lo mi drenta e hanchi ei caminda mi ta trata di yuda mi pais anto nan ta lastra mi. Paso no ta cumbini bo bo bai drenta politica sin bo haci nada, nan yama bo ladron, bo ta corrupto, bo ta kiko, anto bo pober a bin simplemente bo tuma bo bon prepara dis pa bo yuda bo pais. Entonces ei ta pone hopi hende ta bisa Dios mester libra. Sí, e nan, e ta, e ta, mi ta, bisa mi bisa bo, anto wak kon, mi a bisa Ingel tambe, mi advies ku mi haña di mi papa ku a fayesé, ku ta bisa bo keda leu ku politik. Ta un kos ku ta knag, e ta knag na bo. Maar e bèrdat, mi por a bisa ku mi ta, mi ta, mi ta, mi ta hasi kos aki pa mi por ègt nifiká algu pa mi, pa mi pais. Pero den momento ei, bo por ta, bo tin, bo por tuma e desishon ei, pero bo tin ku sa si ku bo a bira publiek persoon. Sí. Anto lamentablemente aki na Kòrsou, en bes di bo wòrdu respetá, hopi bia bo ta wòrdu Lastrá. Lastrá, mirá komo feila. No. E kos ei bo tin ku bo mester kuantu hende papia ku bo, Jamil, no wòri, no wòri, drenta djaki saya djaya. Ora mi subi mi kama, Como laga ta tra ku bo aki tras aki. Ta tra tra ku. Tin bia mi tin ku gaña drumi pasobra mi kasá ban di mi no mester sa ku pasobra e ta sinti pero ta sinti tòg. Bo komprende? E kos ei e kos ei ta pone ku hopi bia bo ta kis pa no bai hasi algu etcetera. Esei hopi hopi hende profeshonal anto lokual ta pasando awor aki no ta no ta yuda e kousa tampoko. Dus ami ke mira Kon ta bay hasi ku tur e hendenan ku nos ta manda studia, tur aña hinka nan den avion bai studia, waronde mi mes a bai bin bek. Bo ta manda, ami semper kier a bira dokter, dus medical doctor, mi no por a, mi no hasi el pasobra mi no haña beurs, pero un un spesialistanan ku ta bai bai studia den regio tantu aña pa bo bira e kos, bo ta bin bek, bo ke bin bek pa bin traha pa bo pais, pero bo ta haña bo ku e trabou aki. Anto, Nogmaals, ami no ta, mi no ta, mi no ta kere ku no mester tin regels, bo mester tin un cap, pero e mester bai un manera abrí i transparente. Enton, na e momento ei, bo por logra hopi mas tantu. Jamil, nos ta ban riba e parti ku hopi hende lo ta sinta wara tambe. Gasolin, Jamil, laga nos bisa kombustibel. So, tin gasoil, gas, tin tur eseinan. Energia fosil. Último aki tabata tin un estudio ku awa ku bosnan a enkargá òf ta minister a pone di abou, ya, mi sa koi koi bai, pa wak e kalidat di e gasolin bèrdat ku e ta ke ta algu ku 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 por trese un kambio na dje etcetera etcetera. Tin hopi hende terecht of no pero tin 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 basta reklamo riba e kalidat di gasolin. Bo por splika nos kon henter e eskoho pasobra mester bai skohe un gasolin pa bin trese Kòrsou. Kon henter e prosedura ei ta kana a base di kiko bosan ta disidí bo sa esaki lo ta e mihó pa Kòrsou a base di tal i tal i tal. Kon e koi ta kana? Kon e koi ta bai? Ingel, promé ku mi bai splika anto foral e ròl i kon esaki ta bai, nan mi tòg duna un tiki e konteksto pa nos por komprondé kon nos a kana yega akinan. Nos tabata tin refineria, PDVSA tabata ta na Kòrsou, nos tabata tin komo Curoil un kontrakt ku PDVSA ku nos ta paga un un tarifa per liter, nos ta haña bijvoorbeeld gasolin, etcetera. Abri kranchi tuma. Na 2018 ku problemanan ka kuminsá ku PDVSA, boso ta kòrda tempu ei, beslagennan a wòrdu pone riba di dor di Philips riba PDVSA ku nan no por hasi nada mas. PDVSA, refineria kinan for 2018 stòp di operá. E nan Curoil a bira ku un kompania ku ta eigenlijk. tabata ta abri kranchi tuma produkto a switch diripiente bo mester un un kompania ku mester bai riba merkado i i importá bo produktonan bo mes. Ora bon bo bo tin ku adkerí konosementu di produkto ku tur esei. Durante trinta i piku aña Kòrsou a konosé un tipo, ban even gewoon riba gasolin, un tipo di gasolin ku tabata wòrdu produsí na na refineria aki. E gasolin ei tabata tin un bepaalde koló, e tabata tin un bepaalde holó. Mi ta bisa, e ta sona un tiki pret, pero holó tambe ta bin bek riba dje un beki. Pasobra trei ta papia konta e stinky. Yes. E kalidat ku refineria ke PDVSA tabata duna Kòrsou ta algu ku a wòrdu e ta stipulá den un richtlijn ku gobièrnu na 2001 a stipulá. E richtlijn ta un eigenlijk e no ta un lei pero e ta un manera ta bisa un richtlijn ku kiko bo tin ku bo produktonan ku bo ta distribuí kinan mester voldoen na dje. Dus e ta para ideanan spesifik kiko tur e komponentenan ku e ta e ta mester voldoen na dje. Esei tabata nan tabata ofresé na na Kòrsou, PDVSA tabata ofresé na Kòrsou, anto na 2018 despues ku nos a kuminsá importá, ta e mesun tipo di gasolin, e mesun kumplimentu ku e richtlijn ei, 100% ta e mesun gasolin ei ta wòrdu importá i ta wòrdu provided aki nan. Pero kiko ku bo a haña, por ta e gasolin ta tin otro koló, e tempu nan a kuminsá bisa ku e ta hole putrí, pasobra diripiente bo ta haña otro holó, bo ta haña hende na na pòmp ta ta hole gasolin, kos insolito. Dikon, anto kiko pasa hablando di kon hende ta manipulá i trese kosnan den otro, e tempu ei ta tin un grupo ku a bisa ku nan kier a, òf nan nan bisa nan a nan a importá un lote di diesel i bin kuné bai ward'el na Heintje Kool. Anto e importashon, Curoil no tin monopolio. Esei mester ta duidelijk. Nos no tin, ke men si bo tin bo tanki nan tur, bo por importá i trese. Pero si, komo pais, esei e richtlijn ta ei, bo mester voldoen na reglanan di medio ambiente, ministerio di, kua ministerio? Di milieu tin ku kontrolá e kos tin ku bai segun regla. Anto vanuit ministerio, mi ta kòrda minister Camelia tabata ta e tempu ei, Suzy Camelia tabata minister, a pone ku a seal e produkto ei e nan no ta tin mag us'é. So nan a bin kuné den iso container ku ta lèk, esei un kos, anto e produkto ei tabata un produkto hopi shushi ku e kalidat malu. E tabata bo hink'é den bo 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 katapila, bo ta hinka un drùpel, bo ta kore un ainsi riba dje. Pero pasobra e ta un kos masha diki mes shushi ku ta kima, daña medio ambiente. Dus e ora ei dor ku esei a pasa a krea un rabia riba, nan a bisa ku ta Curoil a stroba kos. Ta nos a stroba ku e lote ei, e kos ei por a bai dor. A lanta un grupo ku a krea rabia riba Curoil i ami personal nan a bisa tempu ku ami tin ku bai, tin ku kore ku mi, kabes tin ku kai, henter kos. Ta kòrda nan a pone hasta rueda di prensa i nan hasta señor Everett di bus a papia. Den e periodo ku bin ku yen verhaaltjes ku nos tin chanchuy aki den etcetera nos a purba fecha tempo e kos a kuminsá. Den e rueda di prensa meneer Everest tambe bisa ku nan ke nan mes nan ta ke nan mes pòmp ke nan mes mester importá. Anto dor ku e kos ei si bo no hasié konforme regla e ta bai. Anto e ora ei kiko pasa E rabia kuminsá over di ban bent'é riba kalidat. Asuntu di oló ku ku koló a kuminsá bini aden, bo ta taña bo ku a bini periodo di di covid, tabata tin lockdown, nos a bin haña nos diripiente ku hopi keho. Esei Ingel bo mes a bis'é hoy, nos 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 a atmití ku esei nos a tin keho ku outonan nobo ku bini ta kore para. Nan a mustra nos un par di sparkplug kòrá. Nos a hasi shownan tur tur tipo di test, wak den nos tankinan, wak tur manera, nos no por a haña nada nada ku ta bisa ku nos produkto por a kousa algu asini, te ku dia di awe. Ta kòrda a bini hopi mas keho, a bini preshon, a bini preisnan haltu, a bini e gruponan a join, nan a pone wèlga, para tur kos, nan a sera ariba i nan na tempu e tabata minister Martina. Anto e ora komo Curoil nos a bisa ok si tin tantu diskushon asina aki ku wèlga laga nos ban purba hasi un pone tur hende huntu buschauffeursnan importadornan di outo tur hende huntu ban traha un komishon. ku tin ku bai evaluá e kalidat di gasolin ku tin aki nan i bin ku un richtlijn nobo. Pasobra esun ku ta responsabel pa e richtlijn ta gobièrnu. Den e richtlijn, si nan pone ideanan ku ta lechi ku e ròl tin ku importá, nos ta importá. Dus einan tur hende a komprondé, anto e ora minister Martina lanta e e komishon, pero e komishon a bai muri dor di covid, despues minister a kambia, e kos a bai muri, anto minister Cijntje, mi ta hopi gradisido n'esei tambe, a pak esei op ora el a kuminsá bèk, yama e komishon huntu pa a bai lòs, pa kita e diskushon. So n'e momento ku tin un richtlijn a base di un estudio ku no ta Curoil a hasi, ku ta bisa ku ta asina ke e richtlijn esei wòrdu implementá, e ora bo por tin diskushon mas. E ora e komishon a wòrdu bin bèk, minister Cijntje a pusi esei, e ora a bin e problema ku no ta tin sèn pa traha e hasi e rapòrt. Anto e ora Curoil a paga, ke men a bai un overhand, no Curoil a bai, ke men e werkgroep a bai e openbare aanbesteding, nan a kis un grupo SGS ku lo di un poko aleman, ku a bai hasi estudio. Anto e ora Curoil a paga esei pa e fasilitá ku awor no ta pasó ku no tin sèn, no ta hasi e estudio ei. Anto e ora e ora pa biniendo awor aki esei e SGS a hasi estudio i nan resultadonan a publik'é, pero atrobe na Kòrsou tur kos ta wòrdu saká na kumbiniensia for e konteksto i e nannan a bini ku atrobe henter e diskushon atrobe over kalidat. E rapòrt a bisa un par di kos. E rapòrt nan a hasi un eigenlijk un SWOT analysis di henter e keten, anto e den a sali un par di punto ku ègt basta positivo pa Curoil mes, kaminda ku nan ta bisa ke nos inkoopprosedura ta hopi bon. Nos procesonan na, na, di control na nos instalacionnan tambe ta hopi bon. Nos netwerk di, di suppliersnan ta bon, un par di cos mas. E parti e parti strengths, e parti weakness, den e cadena nan a identifica y bisa, anto locual cu nos a bin ta bisa tambe, un par di cos cu no tin un autoridad of den henter e keten cu ta controla pa base di calidad. Keme no tin un instancia ku ta bai ku e samples na Curoil, bai ku e tin un kaminda ku ta kontrola esei. Esei no tin. Ta un. E otro tambe ta nan a bisa ku e richtlijn ta data, ta, ta outdated, lokual nos a bin ta bisa. Si mes, no? Foi 2001, anto e ora nan a bin ku nan rekomendashonnan. Anto nan a kue tambe, si nan a pone erbij, anto nos a kuestioná esei un tiki tiki si. Mi ta bin bèk riba dje esei un beki dikon nos a kuestion'é. Nan a kue, mi no, mi no sa dikon, pero nan a tabata tin samples for di 2000, even for mi kabes, 2008 bin ariba. Nan tin samples ku nan a kue na nos gas station nan. Niun hende sa ku nan a bin. Nan, e estudio a wòrdu yamá aña pasá. Dus niun hende sa ku nan ta tin, nan ta tin samples. Anto den un di e samples nan na aña 2020, ota 22, nan a encontra rastro di contaminacion cu por ta awa, gum, etcetera, etcetera. Anto e ora e hendenan a coge esey tene bisa cu ta producto daña atrobe bo ta bende. Terwijl cu nos den nos tankinan, nos tin tur analisa tur cos ta pone cu e ta cumpli 100% cu cos. Nos a bisa, nos a cuestiona e pidi dicon pasobra e no e manera cu nan a haci e e onderzoek ey, e parti di e onderzoek ey, e no ta academisch verantwoord. Dikon ki ta academisch verantwoord? Bo tin ku prome luga i mi por yega seka bo sin bo sa, sin informa bo ku e samples. Bo mester ta ethisch, bo mester ta open. Abri. Ke mi mester bisa bo tal i tal pump station, mi ta bin ku e samples mañana. Ah, bo mester tin un hende para einan, nan ta bin ku un hende, pero bo tambe ta komo komo getuige kon e kos a bai. Bo ta kohe dos sample. Abo mi ta warda un, Abo ta wak un pa e por ta reproduceer bar. Pasobra ora bo abo bai kuné bo bo laboratorio mi hasi bo test, mi tambe por mester por hasi esei. Dus esei no a pasa. E e manera, niun hende no sa kon nan a transport'é, pasobra pa bo transportá samples di di fuel, tin IATA ku ta e organisashon di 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 aviation, tin masha hopi regla speshal pa esei. Niun hende sa kon el a sali for djakinan pa yega na Alemania pa hasi esei, pero eseinan tur nos a mand'é pa nan, pero amo a bisa tegelijkertijd ku Nos no ta bai cuestiona e rapport, riba esei nos ta gewoon adreseer cu segun nos esei mester a bai otro. Dicon? Pasobra den e parti cu nan a haci veldwerk, wak tur e e richtlijnnan, tur e cuenta calidad con rond mundo ta etcetera y a duna nan advies, si nan haci e bon. Pasobra esei ta gewoon documento bo tin cu analisa, rapportnan, estudionan así, nan a bini ku un bon, poko bon rekomendashon ku nos tin ku bai usa. Ora ki e ora ei, Kiko ta next steps? E ora ei e komishon a analisá e spesifikashon ku e grupo a proponé i nos a nan minister a pidi nos pa nos den e siguiente tender ku nos a hasi. So kada bes ku nos mester un produkto nos ta manda un tender pafó i suppliersnan por bet esun ku ta voldoen na kalidat i e prijs mas abou ta gana e tender. Oh, señor, ya laatste promé ku bo sigui, no? Ya bo ta bai muchu mas leu. Ma tende bo bisa dos kos awor ku a trigger mi. Tempu di PDVSA, kranchi ta habri tuma, di repente bo sa kuminsá importá. Kon por ta posibel e dos verschilnan anto tòg den e prijs no hende no mira e verschil? Esei ta un pregunta. Anto e di dos, algu ku hopi hende a a cuestiona cu nan ta haña lastig, mi tambe ta haña lastig, de slager keurt zijn eigen vlees. Dado momento, Curoil mes tabata controla keur su gasolin. Sí. Tambe no ta algo cu nos mester siña for di dje, que no mester bay asina? Wa, e richtlijn ta bisa duidelijk e rolnan. E richtlijn ta bisa cu gobierno ta esun cu ta stipula e normanan, etcetera, etcetera. Curoil ta responsabel pa cumpli cu e calidad pa importa. E ley ta bisa Curoil ta responsabel pa cu haci laga haci cu e muestra y laga un laboratorio independiente haci e test. Control? Esei nos hasi tambe. E mesun lei ta bisa ku BTP ta esun ku tin ku eigenlijk kontrolá e kalidat. Pero dor ku e kos no ta, sorry, e mesun richtlijn, dor ku e kos no ta un lei, e parti ei BTP no a hasi. Nan a splika esei tambe. Ku e no ta un lei. Nan no tin un base legal pa nan hasi. Nan ta hasi e otro kosnan si den e richtlijn, pero esei nan no ta hasi. Anto e ora ei kiko e grupo, e SGS, e grupo ei, E una kasi estudio a bisa ku bo mester bini ku un un instansha, un body independiente. Independiente riba nos tur, ku ta kontrolá no Curoil so, pero gas stations nan tambe etcetera. Anto tur tur hende ta ta bira mas skerpi. Slager keurt zijn eigen vlees, ta klop, pero e ta a base di e richtlijn. Nos mester mester hasi e testnan, pasobra nos mester para garantia pa lokual ku nos ta ofresé ta konforme di richtlijn. Te ku awe, niun hende no por a prueba ku lokual ku nos ta ofresé ta for di e richtlijn, anto ku ta e ta kousa daño na kualke motor. Na e momento ku esei pasa, stel je voor ku por proba ku bo gasolin ku bo a importá komo Curoil òf whatever ku bo a importá ta hasi daño na motornan, komo kompania profeshonal responsabel nos tin seguronan tambe ku ta handle esaki. Dus nos e tempu ei risibí un antal claims ku nunka no por a wòrdu pasobra hendenan no tin e bònnan òf nan no tin na unda nan kohe gasolin, nos ke men nos tin eseinan. Dus bèrdat e slager ta keur su eigen vlees, pero ta p'esei gobièrnu ta aanzet pa bini ku un sita Si ta un un body mester bin kuné, nan mester bin kuné ankré den wet pa e e body tambe tin tin kos pa para riba ku e por tuma aksis bijvoorbeeld si un bepaalde pompstation no kumpli. Anto presis ta splika e ora aki esei. Dus nos ta si bo puntra mi esei ta tur interview ku mi a mi a haña mi a splika esei tambe. Nos ta hopi kontentu ku eigenlijk ku los for di e parti di ku nos tin opinion over di akademisch verantwoord of no over di e samplesnan ku e resultado di e rapòrt si pasobra e ta subrayá lokual ku nos a bin ta bisa semper e asuntu ku e richtlijn ta outdated anto el a bini ku kosnan adishonal manera ku señor Henry bo mes a bisa tambe nan a adreseer tambe e parti kaminda ku mester bin ku e body ku ta Oh, e, e, e prome parte di mi pregunta, no? Ku um, um, uh, Kranchi tabata ta habri, habri tuma na PDVSA, na isla, despues e fiesta a kaba mester a importá. Di kon pueblo no a sinti e verschil ei den prijs? Paso segun mi, um, no tabata tin un verschil asina grandi ora ku tabata produsí e produkto ei na isla i na momento ku tempo a, tempo a seka ku mester a import'é jamil. Juist. Eh, Ele gezegd, hoe was het pide? Sí, un hopi, hopi bon pregunta, yo pa bin back riba dje. E percepcion tabata ta semper a wordu bisa ku PDVSA ta duna pais prijsnan preferencial. Sí, maar probeer ku sigui, so wak hopi hende ta tin e e e veronderstelling, manera na Venezuela, gasolina ta mas barato ku awa. Sí. Paso ta einan ta produsí. Ora ku PDVSA bini Kòrsou, tur hende keda ku e mesun gevoel, oké, ta paso ta PDVSA, nos ta traha e gasolina na Kòrsou, of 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 produsí of noem maar op, e lo ta barata tambe. Sí, esei, nan ta mi ke splika ku esei no ta e kaso. Bo no ta haña, nos nos no ta haña prijs preferensial. E kontrakt ku tin ku PDVSA ta gewoon basá riba mesun kontrakt ku bo tin un, e ta basá riba Platts. Ke men Platts ta e merkado internashonal ku ta fiha unda unda e e destiladonan ta. Bijvoorbeeld si Platts e ta bisa bo mo gas ta na tanto e, anto riba dje bo tin un prima. Un premi ku ta wòrdu pagá na e den kaso di refineria. Anto a base di esei e kontrakt ku PDVSA tabata ta semper. E úniko benefisio ku pais tabata tin, enta esei ku ken ku ta puntra mi ta bisa si ku abrimentu di refineria si bo por haña mesun tipo di kontrakt por ta benefisioso pa pais ta ku bo tabata paga un preis all inclusive. I men bo ta paga un prijs pa liter pa mogas, anto bo ta daña bo produkto. Awor aki, ora nos kumpra e produkto, nos ta paga e e e e plets plus e prima na e suplidó. Ora e produkto bini, nos tin ku paga RDK pa tanki, nos tin ku paga RDK pa liña, pa security ku ta wak, pa brandweer, pa laboratorio, tur esei. Ke men bo tin un gasto adishonal ku bo no tabata tin. Dus e e mito ku tabata tin ku nos tabata haña prijs preferencial esei no ta asina, e voordeelnan manera mi a splika si t'ei, anto ta pa esei ora ku nos a kuminsá importá na 2018, eigenlijk bo no a mira niun kambio ku el a subi si, pasobra el a subi pasobra nos mester a bini e famoso plan B3 ei, ku nos a mira ku ey refineria ta bai sera pero mester bai handle esei pasobra ora e sera ku nos nos a bai hasi, anto e ora nos a bin ku e senarionan anto vanuit e nòmber B3 anto ku bo tin e komponentenan ei si den gasolin ku ta kòber e gasolin. Dus eseinan ta e e e e lokual ku ta e e lokual manera puntra awor ta. Okay. Jamil, Dime. E gasolin riba su mes. Mi ta kòrda antes tabata tin Super. Ora bo por a skohe entre e barata ke karu. Segun mi no ta era ta tempu di di señor Davelaar nan a bin ke kambio ku a haña un kambio masha masha leulig nan mi bisa asina paso tur kaminda na mundu tin un opshon. Ta mi ta disidí ku mi ta kumpra barata, ta mi ta disidí ku mi ta kumpra karu, pero mi no ta komprondé nunka ta dikon a bini ku un solo gasolin i siendo ku tur kaminda na mundu bo tin e opshon ei. Ja, sigur. Komo anto bo sa tur e kos ei ta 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 manera bo a bisa awor ei Curoil no tin monopolio. Ami a keda sorprendí pasobra loke mi a komprondé semper ku e monopolio t'ei. Pero ya, danki Dios bo a aklará esei tambe. Pero ta e tipo di movishonnan ei, mi no sa ku bo ta bai komprondé e pida aki, ta juist e kosnan ku ta pone ku hende ta kere ku Curoil tin manipu ta tin tin monopolio, ta Curoil ta disidí etcetera etcetera. Bosnan no a hunga ku e idea di bini ku un gasolin ku sierto hende ku ta haña ku nan por pag'é ta esun ku nan ta bisa ta kalidat mas altu, anto un tòg di bon kalidat pero no asina tantu karu ku un oktanahe asina altu etcetera etcetera. Bosnan no a kuminsá hunga ku e idea ei pa e hende tin laga nos bisa keuze tambe? Ingel, na mi nos bai bèk, se koi ta hopi por mi ku mi tempu. Nan a bai over ta tin mester a mester vanuit milieu mester a saka e gasolin ku ta tin lood den dje, unleaded. Anto nan a introdusí unleaded, anto einan nan a bini ku e en bes di keda mantené na dos tipo di kalidat, a bai na un tipo di kalidat, anto inke esei den richtlijn, anto esei ta kumpli. Pa bo komprondé ki situashon ku Curoil ta den, nos no tin e ruimte pa hunga ku e pensamentu kiko kua produkto nos ta Anto nos no kere tampoco. Kua produkto nos ta bin kuné na Kòrsou? Dikon? Pasobra na e momento ku abo, Ingel, ta gusta tal produkto, por ta Henry no ta gusta e produkto ei. Anto e ora ei, esun ku ta yamá, nògmal bo ta bai bèk na e ròl, ta gobièrnu pa pisa bo. Si gobièrnu den su richtlijn ta pone ku bo mester tin dos tipo di gasolin, Curoil ta bin trese dos tipo di gasolin. Si gobièrnu den su richtlijn ta pone ku. Nos tin ku pone diferente, un mas barata, un mas octanahe. Esei ta gobierno ta bepaal. Anto nos ta gewoon vooruit. Mester tene kuenta si ku e kambio, anto ami no tin, mi no sa e achtergrond, pero mi tambe, si bijvoorbeeld nos ta ta den situashon awor aki ku lo bo mester a kambia di, bo tabatin dos tipo di gasolin, bai unu, no ta normal ku bo ta hasi así, pasobra netamente bo ta bin ku diferente tipo pa bo por cater tambe henter bo wagenpark. Esaki trouwens ta un advies den e rapport tambe. Pero nos a pais a tuma e desishon ei e tempu ei, anto bo tin te maken kuné awor aki tambe. So n'e momento ku bo kambi'é awor aki den richtlijn bai diferente tipo di gasolin, bo tin ku tene kuenta ku na na pòmpstashonnan mester bai hasi invershon pa pone un tanki pa e gasolin otro tambe. Nos tin ku importá, nos tin ku importá ward'é den dos tanki. Dus bo ta subi bo gastunan inmensamente atrobe. Ta jammer ku A cambia e tempo ey, pero nos realidad ta awor aki cu ta esey nos tin. Anto si pueblo y gobierno dicidi cu mester bay otro manera, nos no ta bay haci nada otro cu ta cumpli cu esey. Nos si no ta bisa cu e richtlijn no pa nos ta no ta ley, nos no ta cumpli, pero nos ta bay full full, pasobra na e momento cu bo laga esaki abri y pa awe mi dicidi cu mi ta importa tal producto, anto mañan mi ta importa otro, bo ta haci e cos un free for all, anto e ta e ta bira algo cu bo no por controla den bo pais, pasobra bo ta haña bo cu basta problema. Nos no tin un un monopolio, nos tin loke nan ta yama un por bisa un natuurlijke monopolio, pasobra bo tin infrastructura tur eseinan, e richtlijn ta splica tur esei tambe cu ta den dje. Si mi sa cu gobierno ta bezig ta adres e parti di alleenrecht den e e e e lei energiebeleid i lei ku nan introdusí. Pasobra den riba un isla kompará ku paisnan grandi no ta kumbiní bo tampoko pa bo tin hopi e por ta habrí ful ful pasobra bo por krea basta problema. Anto p'esei loke bo ta mira normal ta ku bo tin ku regulá e bon anto bo tin ku kontrol'é tambe. Na e momento ei, anto na e momento ku bo kontrol'é i regul'é bon, bo ta bai kita i i i i kita tur persepshon ku aki den nan den Curoil nos ta sinta pensa kon nos tin ku bai masakrá e pueblo, bin ku gasta gana mas tantu sèn etsetera. Nos tin un par di mito eh. Okay. Un mito mas, señora Rita, bijvoorbeeld, ku ora ku preis subi, Curoil ta gana mas sèn. Nos margen ta fiho. Okay. Un porcentaje. Pero Jamil, mi ke, mi ke, sorry ku mi ta fala de rede, pero bo tin ku splika koki di manera laagdrempelig pa nos por comprende. E palabra monopolio a kai awor. Anto, wak un hende ku ta pensa ku dos plaka sinti, ora bo papia di monopolio, bo ta mira e bek den bo sosiedat, paso si mi ke un voorbeeld na Hulanda, si mi bai pomp A, mi ta haña gasolin un ochenta, Mi kore un tiki mas leu, mi ta haña un shete ocho. Si mi bai den dorp, mi ta haña un, un, un 72. Pero na Kòrsou, si mi bai Punda, otro banda, banda abou, banda riba, tur kaminda tin mesun prijs. Un kos ku ami no por splika. Mi no por splika dikon. Anto mi ta puntra mi mes e ora ei, si no tin monopolio, sterker nog, Curoil mes tambe tin pòmp, i men Curoil ta importá, plus e ta bendedor, Anto mi ta bisa, si bo no tin monopolio, dikon no tin diferensatie den e prijsnan pa tin un tiki konkurensia pa e konsumidor tambe por kis? Wa, Bo por splika mi koe? Si, tin dos kos pa ku nos ta nos ta nos ta tre nos ta menga den otro. Bo tin Curoil, anto bo tin Curoil gas stations. Ta dos kompania totalmente los for di otro, ta wòrdu di manage asina tambe. I nos no ta nos ta pruba e dos kosnan den otro pasobra ganashi di Curoil bo no por mand'ele pa yuda Curoil gas station. Conforme burgerwetboek bo ta fout bezig. Esei no por, esei un kos. Curoil no tin monopolio, mi a splika awor dikon, e no ta, asina no ta den lei. Ku no tin niun lei ku ta bisa ku Curoil tin alleen recht ku ta Curoil so por hasi esei. Gas stationsnan, waaronder ku Curoil tambe tin kuater gas station di e 27 nan, e prijs na pomp ta regulá. E men gobierno ta stipulá tur luna kiko e nan mi ta bin kuné e nan nan ta stipulá un maximum prijs ku bo tin mag di tin na pòmp. Ku eigenlijk den un normale situatie si bo tin un maximum prijs ami komo pòmp por disidí ku mi ta bai sinta bou dje. Okay. E ora bo por haña bo ku un tiki marktwerk. Competencia. Marktwerk. Dikon esei no ta pasando na Kòrsou? Pasobra hopi Ja, mi ta tende kos ei, sí. Dikon? Hopi hende ta grita ku, ey, bo tin loke nan ta yama Kon yama koi? Ku kartelvorming. Sí, kartelvorming, sí. Esei no tin kaso pasobra kada pòmp independiente nos hasi esei pa Curoil, margen awor aki di e margen di pòmp stashonnan den e den e preis ta diesshete sènt fiho. Pa bo operá konforme bo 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 ke men bo tin un bedrijf ke men un gas station anto pa bo por draai un redelijke margen ku bo por usa ku bo por investeer bèk nos a kalkulá ku bo mester di 24 sènt di margen. Nos sa di otro pòmpstashonnan ku nan a kalkulá 26 e otro a kalkulá 24 25. Pues tur hende Tur e pòmpnan riba nan mes tin estudionan onafhankelijk así ku ta mustra ku e margen aktual no ta toereikend, e no ta yega. Awor, si bo pone komo gobièrnu e máksimo preis ta diesshete, anto e ta bou di loke bo mester komo bedrijf pa bo por funshoná. Sí, bo breakthrough. Hende ora por bai paso n'e momento ku bo bai mas abou, Bo ta bezig komo komo direktor, bo ta bezig ta daña bo kompania. Anto esei a purba hopi bia i trese na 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 konosimentu di BTP pasobra e ròlnan biniendo bèk riba e ròlnan BTP ta esun ku ta kalkulá preis anto nan ta adviseer gobièrnu. Nan tin ku wak e márgen kada tantu tempu a base di richtlijn nan ta evaluá e márgen. Anto bin tin dos márgen, tin márgen di Curoil ku ta esun ku ta importá ariba anto tin márgen di gas station. E márgen di Curoil ta data di años tambe e laatste bia ku el a wòrdu revisá el a wòrdu asta bahá. Nos no a ager masha riba esei pasobra nos tin negoshonan ta hasi internashonal ku por yuda karga esun lokal. Pero e margen abou ku no a wòrdu kambiá nunka, laatste ta tin gritu ku mester bai baha e margen ei. Den momento ku bo hasi esei mi sa di pon poudersnan ku mesora lo bai bai korte pasobra bo ta bai mustra ku bo no por drai, bo no bo ta mata e sektor. Anto t'esei ta e kos ku tin. Dus lokual tin ku pasa ta mester bini ku un estudio onafhankelijk pa wak ki daadwerkelijk kiko e margen mester ta. Pero Jamil, bo ta hasi merkado mas lukrativo na momento ku bo hinka e kompetensia ei den e pòmphoudersnan, segun mi. Sí, pero t'esei ta e ròl, nogmaals, gobièrnu ta regulá. Nan mester, sea nan ta habri kita, kita maximum prijs ku tur eseinan, pero bo ta baña bo e ora ei ku en bes di bo bo keda na diesshete sèn ku bo tin ei, tur hende, bijvoorbeeld, Curoil a base di su berekeningnan ta bai para na 24 sèn, esun ta bai para na 26 sèn, enton e ora ei bo por baña bo ku esei. Pero awor aki dor ku e ta un maximum prijs, anto ta bou di e margen ku ta bon, Bo no ta bo no ta bai esei nunca. Sí. Awo, awo, promé, promé ku nos bai na over otro kos, no? So, wak, na momento ku bo bisa bo no tin monopolio, no? Mi La kai afó. punta mi mes, no tin sistema, bisa bo sa, mi ta bai seka Gibi, bai importá mi gasolin, so Gibi tin un bon gasolin, anto mi tin mi mendé na, mi bisa na mi prijs mas karu, pasobra shownan, ami tin mihó produkto. Pasobra bo, bo ta papia ku no tin monopolio. Esei no ta algu ku por sosodé na Kòrsou? Òf tur kos mester sosodé via Curoil? Pa pa hendenan por komprondé. Esei mi a bisa ku no tin monopolio. No tin monopolio awor aki. Kos no mester sosodé via Kòrsou, via via Curoil so. Oké, ke un un pumphouder por hasié na mon di papia? Si, si un pump, si un pumphouder ke, Nan por pone nan, nan por construí nan tankinan, nan por, nan por importá nan produkto, anto bin ku nan mes. Si nan hasié konforme di e regla ku mi E reglanan, ok. Pero bo, bo ta bai, bo ta, dikon e no ta pasando? Pasobra e hopi hende no ta, ta kere, ta kere ku esaki ta fásil, ta zomaar bo ta wak pafoi i bisa, ok, mi ta, mi ta, mi ta tuma e produkto aki esaki barko aki, mañana mi ta tuma esaki otro. Ne momento ku bo hasi esei, ok, bo tin bo tankinan. Bo tin ku tene kuenta ku anto di nan bo ta bin kai bèk riba e importansha di Curoil. Bo mester tin pa kada un kargamentu, ora nos kumpra un un tanker grandinan ku ta bin ku gasolina, kada bes ta bisa diesocho, diesinku, dieskuater mil miyon dòler bo mester tin kèsh. Ke men bo mester tin hopi deep pockets pa bo por wanta koe cash wise. Pa un, pasobra bo tin ku tene kuenta si ku abo komo ku a pump out, na e momento ku bo kis pa bai tuma seka, bo a menshona nòmber, mi tende nòmber, whatever, whoever otro. Jibi Java. Si, bo por tuma awe seka Jibi Java, mañan bo ta tuma seka Curoil, otro mañan bo ta bolbe tuma seka Jibi Java, pasobra awor un kos bai robes den e tankinan, seka ken bo ta bin? Curoil, Jibi Java? Anto esei ta pone ku. E regulashon ta importante, ku ta un tema basta basta kompliká. Mi ta bolbe subrayá, e e e p'esei nos ta ei, p'esei nos a pasa den e e problema ku PDVSA, ku nan ta tin beslag, ku produkto a kaba, ku nan stòp di refineria sera. P'esei nos a pasa den covid sin niun hende, niun hende na Kòrsou sinti un un hiccup. Tin guera ta pasando, niun hende no ta sinti e pasobra bo tin un Curoil nan ku ey tin su tin su infrastruktura, tin su netwerk, tin su konosementu, si no bo ta baña bo ku djibi djaba awe e tin produkto, mañan su pòmp ta sera. Pasobra awe ta ofresé octaan 100, mañan e tin octaan 20. E cosa bira un free for all, bira un free for all, sea. Tin ku evitá den un pais ku ta den den desaroyo, bo den bo tin ku pone reglanan pa bo evitá ku bo ta haña bo ku ku problemanan. Na Hulanda kesei nan ta hopi, na Merka kaminda bo tin kontinente nan ta hopi diferente pasobra bo tin ke men fásil un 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 kompania ku tin un un tank farm na na Germany por bende abo tambe bo bo su gasolin, basta abo por kumpra esaki. Pero pa bo bende na Kòrsou, promé bo tin ku traha tanki na Kòrsou akinan. Despues bo tin ku bai bai sera bo netwerk. Bo tin ku sòru pa bo por haña e produkto, bo tin ku sòru pa bo ta bin steady. Tin hopi kos den wereld ku bo tin bo no tin ku tene kuenta kuné, Henry. Bo den kaso aki tambe wak, bo por kumpra seka ken ku ta. Si bo kumpra awendia komo pais produkto ku ta bini for di paisnan ku tin embargo, Iran, Rusia, etcetera, bo ta wòrdu pone riba un sanctions list komo kompania, komo Curoil riba un sanction list, un zwarte lijst, ku bo no ta sali for dje lista ei. Anto ora bo kompania ta riba zwarte lijst, den esaki niun niun suppliers mas no ta deal ku bo. Dus mi nan bo ta hinka bo pais den den problemanan masha masha grandi. Sa ku mi por a splika un tiki dje kon e ta hinka. Awor, Jamil, Curoil riba su mes. Um, bo di basi 11 aña basi e idea awor aki. Juni mas 11 aña na Curoil. Ok. E manera ku bo haña, bo a yega baña Curoil ta drei tal manera. Um, despues di 11 aña, ora bo wak patras, bo por bisa ku tòg bou di abo su mandato huntu ku bo koleganan tabata tin un kambio uh, uh, riba sierto área. Kua ta e áreanan ku bo por bisa ku eigenlijk tabata tin mas kambio riba dje den Curoil ku ta pa progreso? Ta tin kosnan ku bosan a laga manera nan ta, bisa, laga nos komprondé kon e koe a bai seka bosan, seka abo to. Sí. Ora m'a bin den Curoil, mi ta, na mi ta bai bek djes un aña pasá. Un ta zomaar a kai fe shelu, kai sinta aki den, kuminsá wak kita hasi. Nos a pensa hopi bon, kiko tin ku bai hasi, nos a traha un strategisch plan, i a base di esei nos a keda hasi nos nos kosnan. Pa mi menshoná, Curoil e tempu, promé ku mi tempu tabata enfoká, ora bo wak e e e omzet, bo koe break it down den den percentages, e omzet tabata 60, 70% di Curoil su omzet tabata bin for di merkado lokal, anto 30% merkado internashonal. Ku merkado internashonal nos a bisa ku ta avionnan, barku, etcetera. M'a bisa no, wak nos tin un merkado chikitu, Kòrsou no ta konosé un kresementu ekonómiko, integendeel hopi aña trae otro e ta bisa ta krimp mes. Bo no por pone si bo ke bai dilanti e preshon riba e merkado lokal. Ban bòlte. Nos a pone komo meta ku nos tabata ke tempu ei pa e e omzet percentage ku bai ta omgekeerd. 70% di bo omzet mester bini di merkado internashonal anto 30% lokal pa yuda karga e merkado lokal. Nos a logr'é tambe promé ku 2016 El a boltu, despues a bin nos a wanta un par di aña, despues a bin problema ku PDVSA, despues a bin covid, awor aki nos ta bek na e 70, 30, ku ta prome logro di kompania, no di Jamilas, kompania. Nos a drecha ta tin basta problema pa ku proseduranan den Curoil. Ta tin tempu ei toko den toko, e hende pèrdè trabou, ta tin bañonan ku ta ta pasa kidennan, eseinan no por pasa mas. Nos a pone proseduranan in place. Trouwens, den e rapòrt di e kompania aleman ta un di eseinan ku ta bin duidelijk naar voren ta nos kon kon pa ku strength nos inkoopprosedura ta. Kon transparente e ta. Nos ken ku ta por bin audit tur dia e ta e ta transparente ku proseduranan nos a pone esei tambe ta un logro. Boso ta kòrda promé ku mi tempu Curgas tabata ta tin wachttijdennan di seis shete luna. Hopi hende a hari mi e tempu ei ma promé promé segun mi m'a bini m'a kuminsá traha unu di yüni dos di yüni mi tabata riba trùk. A bai deliver pa mi mes mira. Nos a kue kos ei, nos a huntu ku tur e trahadónan nos a pone kùrgas awor aki. Tur hende kustumber si bo no haña bo gas den dos siman, un siman i mei, bo ta rabia zundra. Kaminda nos ta warda ocho luna. Hopi hende a lubida esei. No ta tin sèn pa invershon. Hablando di e kambio di entrada, nos a bai focus riba merkado internashonal, abriendo Curoil Free Zone na Aruba, hasi bunkering ku nos por a kuminsá e entrada pa nos por invertí den ekipo nobo, den tankinan, den personal training. Ta tin situashon ora mi a yega ku ta tin hendenan ta vrees ku bo no tin ni sèn pa kumpra papel wc den Curoil. Kos awor aki nos nos tin un kompania stabil, bo por wak e sifranan. E nòmber di Curoil a wòrdu dechá tambe ta logro. Dus bo wak bek na 11 aña no tabata fácil, nos a pasa den tur e crisisnan ku no ta no a wòrdu okashoná dor di nos, pero di di pafó. Nos a pasa den nan sin nunka niun hende a sinti na Kòrsou aki un problema. Awor bon, tras di Aqualectra pa nan drai nan nan motornan bo tin ku ròl. Avion subi baha bo tin ku ròl. Barku. Barku bini. Men, bo tin tur e kosnan ento e ora ei nos a pasa den tur eseinan, esei tambe ta por wòrdu konsiderá komo komo un logro. Tur e añanan ku nos ta tin ganashi, ku nos a paga dividendo, ke men bo tin un track record komo komo kompania i tur trahadónan huntu ku bo bisa ku bo ta bak bèk basta orguyoso. Anto kon nos por a logra esei? Dor di ku nos a pone un vishon huntu ku nos ke ta e eskoho preferí den Karibe. Anto a base dje vishon ei tur gobièrnu ku a bin a sigui karg'é pasobra tur hende a komprondé e parti ku nos tin ku bai enfoká internashonal pa bin. Nos a hasi Aruba, nos a hasi Trinidad, tur esei. Ke men den tur esei bakana yega kaminda. Ora mi wak bèk mi ta bisa amo eh ta hopi lié e tempu a bula pa ku logro. Awor Jamil, un pregunta ku si mi bai vakashon na Kòrsou, mi ta na februari, e ta hasi mi masha doló. Mi ta kere masha hopi den mi trabou tambe den digitalisashon, modernisashon. Bo mira bijvoorbeeld hende pará den rei pa kumpra un koi gas chikitu. Bo sa, mi kurason ta morde, so mi ta bisa e e mira un desaroyo aki ku pa ami ta un baimentu atras ku ta mas un baimentu dilanti. Boso no a pensa nunka pa modernisá e sistema ei òf pasa liña di gas òf iets dergelijk pa kambia pa nos sali for di ya ami ta ami por bisa for di e patstelling ei pasobra Hesus mi ta haña e kos di un humiyashon mira hendenan ku tene duru para den solo kayente den un rei largisimo tin bia ora yega dilanti gas a kaba laga nan. Sí. Como bo ta mira? Yo Harry, pero bon, mi tambe studia afó. Mi tambe biba na Hulanda. Nos a acostumbrá ku bo ta abri bo stof, bo no tin nodi para den rei ni nada. Pero e infrastruktura na Kòrsou, e manera ku e kasnan ta pone na Kòrsou, e tipo di, na Hulanda bo tin natural gas, LNG. LNG, sí. Propan. Bo no, bo no por pone infrastruktura rònt Kòrsou pa bo yega na e kasnan. Nos tin un otro un kos ku nos awor ki hablando di modernisashon mi ta bin bèk riba esei mesora nos a modernisá masha hopi mes. E UFMsnan ei ta mes ta unu. Promé no ta tin manera ku bo mes ta bai awor ki bo ta bai enanan. Bo tin mashin ku ta bende bo bo ticket, bo ta yena masha lihe bai. E e dos e manera ku infrastruktura na Kòrsou ta, bo no por yega ku liña, esei ta promé un kos. Pero pero Jamil, mi ta kita bo palabra, mi ta mi ke daba un voorbeeld si ku mi a mira poko tempu nan yuda mi, segun mi ta banda di unda nan ta, pa bo yega Center Supermarket, kaminda tabata tin tur manera tabatin un tanki gas, kasnan di gobièrnu ku Nos a no development nan nobo, vooral pa fundashon keseinan, development. Juist. Anto na wechi tambe nos kier hasié, pero FKP a kis pa un otro kos. Sí. Bo ta pone bulk truck i dje nan si bo ta bai ku liña. Pero pa bo haña rònt Kòrsou tur hende riba liña ku ta invershon ku bo ta kòrda bon Sí, preis. Prijs esaki tambe pa bo komprondé, pasobra hopi bia bo ta mete po, bo no sa e e e ins en outs. No, di mes ku no. Prijs, prijs di gas ta subsidiá. Dus Curgas ta hiba pèrdida. Sí, bo por splika esei un ratu so. Sí, sigur, sigur. Bo ta, bo ta importá gas na un bepaalde seng, anto bo ta bende boy kostprijs. Esei ta Boy kostprijs, oké, oké. So gobièrnu si ta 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 regulá e prijs ku bo ta maki bende na kliente. Bo kompará nos prijs ku prijs na Sint Maarten bijvoorbeeld, ku ta no ta regulá. Sint Maarten un silinder di shen liber ta kosta bo al gou 120 pa 150 dòler. Aki nan nos Dòler. Banda di esei bo tin ku invertí den planta, bo tin ku invertí den trahadó, bo tin ku invertí den ekipo, bo tin ku invertí den tur eseinan pa bo por tene bedrijf running. Running, si, draaiend. Nos a bin ku for di un kompania, for di retrasonan di ocho luna, awor ki tin standaardennan pa entrega. Gas chikitu, anto e área esaki bo tin ku komprondé. Hopi bia ora tin rei largu na Muizenberg, bijvoorbeeld, of rei largu na Santa Rosa, nos tin tres. Brievengaat pa mire, si, si. Negoshi! No, wara, bo tin tres. Tera korá, bo ta kore yega, bo ta, bo ta para den rei. No, dikon, dikon, Jamil? Yo piani na no. No, no, ku Yo piani na manda boudo. Nos, nos, tra, ma traha na, ma traha na collecta tambe, hablando di digitalisacion. Cultura ta gusta e asunto di interaccion, bo ta bai, bo ta para den un rei, bo ta conversa. Sí, sí, sí. Gusta, sí. Anto esei ta Mas pone, plakiredu. bo ta pone, bo bo ta pone ku bo ta ña bo semper, semper na e rei. Ke men, nos, nos a purba mas tantu posibel pa digitalisá, esei nos a hasi tambe ku registrashon, tin, tin vending machines, Nos a purba pa pa kuenti parti ta pento den solo kada bes ku tin problema nos ta pone tent nos ta parti mi meta bai bai parti awa etcetera etcetera dus humiashon e no ta pasobra e ta un e ta un eskoho pasobra op gegeven moment e kliente nos ke stimulá nan mas tantu nos a bini ku ku proyektonan pa pa bini ku op afbetaling bo ta paga bo instalashon anto bo ta haña un silinder grandi. Sí. E proyekto a draai, mi mes a bin kuné, el a draai segun mi net dos luna, tres luna, pasobra nos haña e klientenan ta bin paga promé biaha, nan ta paga mas. Dus ta hopi kos nos ta purba, pasobra nos tambe ta komprondé ku e kos si no ta un bunita bista, pero e ta eigen di e merkado. Ban di esei, inkelevente awe tambe tin e parti kaminda ku dor ku tin e prijs comercial. Comercial, bo tin un prijs comercial, anto bo tin un prijs doméstico. E prijs comercial nos mes por bepal. Esaki ta comercial ke men pa pa restaurant, ke sei nan, truck y pan, ke sei nan. Bo ta haña bo ku e truck y pan nan vooral, ke restaurant nan, en bes di nan buska bòter grandi, nan ta kumpra ilegal yen bòter chiki chiki bai bai kumpra shen sinku dies ticket bai para den rei pone yende para den rei pasobra nan ta nan ke skapa e e tiki sèn ku nan no ke paga e preis komersial dus bo tin un sirkuito einan ku nos ta bezig ta handle tambe p'esei si bo wak bon òf next time ku bo bini bo ta bai mira dos koló di bòter Bo tin un shinishi anto bo tin blou. Anto e blounan ta bira ku ta komersial. Anto nos ke bai kambi'el den nos leveringsvoorwaardes pa nos por kontrolá i yega na esei tambe. Dus ta hopi kos ta kòm erbij kijken. Sí. Bo a menshoná digitalisashon, nos ta bezig ku yen proseso, introdusí robots, ku kiko, tur kos aki den. Ja. Netamente hasi e servisio mas efisiente. Mi no ke si pa lag pa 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 blijk, anto nos ta purba pa informá mas tantu posibel ku nos ta ei pa dus komo komo Curgas i trahadónan di Curgas pa abusá di e komunidat, pasobra nos tambe ta parti di dje i nos ta nos ta mas tantu posibel pa hasi e kosnan un tiki mas mas smooth ku posibel. Pero un hende djafó bo no ta bo no bo mira e kos ei bo ta bo no ta kere den un tempu djawor aki ku e ta bai pero nos aparentemente nos gusta esei. Sí, e ta meskos ku bo sa Laga mi pone asina, e pomp bediendenan, mi ta haña un kos hopi great, paso ègt bo yega na pomp, mi sa ku mi tin pone gasolin, mi sa ku mi tin ku pone mi tres kuater euro apart, por e gai kabe basha gasolin pa mi, pa mi duna un kos, mi ta hañ'é un kos apart, paso aki na Hulanda, na Europa, ta un kos ku bo ta mira nunka minda, pero Bo ta bai tin lugar no tin ni trahadó mas, ke bo ta drenta bo meta kos aki nan bo pa si'e, bo por laga e abrí pasobra bo ta kos, wak. Sí, Gasolin ti bai ku bo gasolin. Ma menshoná esei den begin tambe ku ami tambe ta bai den vèlt regularmente, un, dos òf tres bia pa aña. Sin mi hende sa, mi ta bisti mi uniform, mi ta bai gas stations. Mi ta kana presentá, yama koleganan bon dia, mi tambe bin yuda einan. Anto bo ta, mi ta, mi ta bai para na pòmp, anto e kos bo ta bisa ta pèrt. Paso ora mi kaba tank nan ke nami dos florin. Ami ta sinti ku un extra service di bèrdat. Ta un extra service ku nos gusta na Kòrsou, pasobra bo ke e interaksie, bo no ke, anto esei ta un kos di kultura di Kòrsou. Anto nos, si bo bin bèk, mi bin bèk riba e parti di maneho, komo direktie dus mi nos ta purba, mi ta purba pa ta hopi mas serka di e kliente. Mi ke sinta den kantoor pa un hende bin bisa mi ku e tal i tal servisio mester hasi otro, pero hopi bia mi mes ta make mi. Mi mes ta esun ku ta kore rònt, mi ta bai aviation, mi ta bai na Curgas, pasobra mi ke ta serka di trahadónan tambe pa nos por ora nan bisa bo, ey, e e garoshi ku bo ta laga mi traha kuné ta daña mi lomba, mi mes mester a por a sinti kon pisa un silinder di shen liber ta. Anto pa ora bo por komprondé i huntu ku nan pa nos por yega na oplossingnan. No ta pasa un dia ku nos aki den nan ta bati kabes kon nos por bira mas efisiente. P'esei mi ta hopi confident den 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 nos team i tiki tiki nos ta bezig ta logra e kosnan pa nos por sigui bira mas mihó i bira voorbeeld pa pa. Jamil, nos ta den e final aki, ya nos tin un ora i tres kuart ta bai. Ok. Um, ora ta bula. Sí, sí. Ora ta bula. Bueno, como yo te dulce, vai smooth, sí. Boral, esta manera, hopi di nos invitado nan ta bisa que programa ta hopi refrescante. Nos ta trata na mantener asina y na nivel alto. Na mi puntra cuminsa puntra esaki. Como hay programa, Jamil? No, mi ta, mi ta, mi ta, prome biaha ku ma, ma, ma maki mi E manera ku boso ta hasi ele ta duna ke men bo ta sinti ku bo ta gewoon den un kombersashon. Anto e parti ei ku bo por haña pregunta skerpi i bo por gewoon kontestá bèk. Anto bo sa sigur ku ta e waarde oordeel patras di djei no t'ei ku ta eigenlijk ta op un zakelijk profesionele manier bo ta bezig, ta hopi dushi. Bo sa ta bini ku e temanan hopi al kaso. Dus mi ta mi ta aprecia hopi e programa, e model di programa aki. Anto cualkier otro bia ku nos por sigui elaborá pasobra sin bo sin bo sa bo ta mira ku kasi dos ora ta tiki. Bo por sigui papia ora. Pasobra nos ta gewoon den un gesprek, bo sa anto e kos di mas dushi ta ku bo tin e ta interaktie, bo tin bo siguidornan, anto ami ku Angel semper ta bisa wak nos ta tene mas laagdrempelig posibel, pasobra e kos ta pa ami informá mi mes, pero nos siguidornan haña sa of di kiko nos ta papiando. Algu pa mi ku ta hopi papiá último dianan Jamil ta e parke turistanan ku ta ku ta bunker. Anto a ser bisa ku segun mi serka nos, nos tin e fasilidat ei. Hablando di digitalisashon, kon ta pará ku e sistema ei? No, nos, nos, nos tin bunkering. Bunkering ta e, e parti di mas grandi di nos entrada. Nos ta tur e cruise shipnan ku bo mira ei ta, ta, ta bunker nos. E lokual tin papia awor aki ta e di e cruise shipnan. Ku ta sa? Manera Royal Caribbean ku Carnival Cruises. Ku nan ta bezig ta invertí den barkunan nobo ku ta draai en bes di riba fuel oil. Fuel oil nan ta kima gas natural. Okay. Gas natural si nos no tin na Kòrsou aki. Nos no tin, wel si, ok, ok, si. Es kon nos no tin esei pasobra e merkado di Kòrsou ta hopi chikitu. Aqualectra tabata bezig ku un proyekto pa bini ku gas natural. Si bo tresele pa Aqualectra so, sa ke ta rendabel, bo por tresele pa autonan kore riba dje so. Mi no sa ke ta rendabel. Bo tresele pa barkonan so, e sigur e no ta rendabel pasobra bo no ta bay invertí, enton ta net dos barko, enton nan ta nan ta nan ta bunker LNG na Miami gewoon, ke men por ta nan mes dje mes. Dus e invershon ainda nos ta bezig ta volg e desaroyo hopi dje serka si, ainda pa LNG no t'ei. P'esei tambe ta tin nos por spera ku por ta si refineria abri anto mester bini ku refineria ta derbei por ta e ora si bo tin un business case tur por trae riba LNG anto e ora benefisiá. Banda di e parti di bunker liquid natural gas dus natuurgas si nos ta bezig kuné ku CPA i na Sint Maarten tambe nos tin trouwens Curoil Sint Maarten opgericht. Nos tin un proyectonan cu Harbor Company nan, caminda cu nos bay um, hopi dje barconan ta exigi ora nan pega na tera, cu bo mester tin un conexie pa bo por um, pone coriente. Nan por conecta y draai, en paga nan motornan y draai. Esey nos ta un proyecto. APU. Nos un papia over di tur e proyecto greennan cu nos a tin, pasobra inga nos no yega na A wel, net mi semi de bisa, bo mi ta sinti, wak aki na Hulanda ya bo por bisa, nos a kuminsá ku overslag, tur hende ku auto di gasolin, mester por kuminsá wak auto elektróniko, Nos, nos a, etcétera. kuantu tempu, kuantu minuut nos tin, pero nos, Ah, dal bai, dal bai. Dal bai. nos a hinka esei den nos, um, uh, 2 aña pasá, nos a pone loke se yama un Curoil a krese, un taki berde. Anto nos a kuminsá, nos a yam'é go green and clean. Ku nos a pone, tur kos nos a hasi vanuit un strategia. Anto ku nos a pone ku Curoil, ook al ku bo ta un un kompania ku ta handel den oliederivaten, bo mester bai wak e desaroyonan aki. Dus nos ta bezig ku proyektonan di zonnepaneel, nos ta bezig ku proyektonan di pone, no keda sorprendí, hasta laadpalen ku ta kompetí ku nos mes, pero nos Claro, no, bo ta sigur. tin for dje awor, awero bo por maneh'é mas mihó. Nos ta tin proyekto grandi ku gobièrnu, nos mes a pusha p'esei i Hulanda pa ku pone wind op zee, kaminda ku for di e windmolensnan ei ta bai generá waterstof, for di water, koriente sorry, despues waterstof, for di waterstof bo ta hasi e energiedragers ku bo por e ora e Curoil ta esun ku ta bai eksportá eseinan. Tambe ta proyekto ku nos ta hasiendo, nos ta bezig ku proyektonan di biodiesel, proyektonan di recycling. Dus hasta un proyekto awor aki di poko scooter eléktriko ku nos ta bezig ta evaluá ku nos por invertí den esei. Dus nos ta wel degelijk den e temporada, den tempu aki, ta analisá esakinan tambe pasobra komo kompania si bo drumi aki un par di aña bo no mester tei mas. Anto esei, esei nos tin, nogmaals, nos tin un rol. Sigur, mi hermano. Nos Si ta pasa, nos ta pasa por historia. Sí. Anto nos tin, nos tin ei pa nos por ta parti di e desaroyonan bunita ei tambe. Dus esei ta tur den, den aki den. Den pipeline. Den pipeline i ta proyektonan ku nos ta volg hopi djaserka pa ku pa ku Curoil. I energia fosil, ya, nan ta hasi manera kos ku aki 5 aña na mode papia ku le bai tuma su tempu, pero un kos ku mi ta haña tòg atrobe i mi ta hopi kontentu di tende, Jamil, ku bosan ta bezig ku sondia posibilidatnan pa bai green, invertí den proyektonan green. Paso, por ehèmpel, e ta keda poko duru ku mi ta yama Kòrsou, mi señora mama ku su 75 aña sintá ta soda, paso ta un ola di kalor, anto e no ke sende su airco, paso e sa kaba kiko ta bai pasa kuné. Anto no tin un posibilidat tampoko pa e buska un zonnepaneel, paso e kos lo ta un invershon. Hasta, na modo di papia, e ta manera hasta strafbaar na Kòrsou pa bo bai invertí den un zonnepaneel, anto mi ta kere ku ta yega un tempu ku kouchi boulismo mester kuminsá pasa pa olvido. I si bo stan Curoil no, e nòmber oil ta den boso nòmber, ke men fosil, pero mi no ta kere ku ta mará n'esei i kaminda bosnan por kontribuí ku e granito pa loke ta trata direkshon bèrdè ruman ta un kos di elogiá. Kere. Nos ta hasi esei tambe debidamente, anto vanuit nos ròl ku nos ta mira nos ta purba ta e integrator, esun ku ta fasilitá esakinan, yudando tambe gobièrnu. Mi sa ku Minister Cijntje tin esaki su atenshon hopi tambe, pasobra e mes a pone e parti di waterstof. Ta proyektonan ku si nan resultá den pilot vorm so, so e pilot ta dis tres windmolennan ei, tin un efekto riba Kòrsou su ekonomia masha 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 grandi mes. E tin un efekto ku ta invershonnan di milyard, ke men bo ta haña un efekto mesora, bo ta haña ban di esei tambe ku e den pilot vorm so, bo por haña koriente na mas barata, dus e por ta yuda masha hopi mes. Dus p'esei nos ta pusha tur e ta kaminda ku nos por i fasilitá den esaki, sperando ku e ta bin tambe. Pero e desaroyo mester kana pareu si, eh? Pasobra no por kanda bai laga, bai laga sosiedat, pasobra si sosiedat no ta prepará pa e desaroyo, te ora boso ta kanda bai, pero e kos no ta kana. E mester kana gepaard. Esei mi falta si. Omgekeerd tambe mesun kos, ku ora bon, bon por, bon por exigí. Bo sinta warda riba hende bai desaroyá. No, anto bon por sinta warda tampoko ku of desaroyá bai gol, anto lubidá riba esunnan ku sí ta pone gasolin, etcétera, etcétera. Dus, e ta bai gepaard, pero esun ku tin e ròl pa Tuma koordiná, inisiativa. handle esaki ta ta gobièrnu, pasobra gobièrnu ta fija beleid. E maneho, sigur. Vision, oh, sorry, gobierno ta fija vision, anto e ora na nos overheids NV's, mi ta, mi ta, mi ta hasi e meervoud, no Curoil so, Aqualectra, RDK, CPA, tur etcetera, etcetera, nos tambe tin bon samenwerking ku otro, ta na nos pa pone kabesnan huntu Purba wak kon nos por translate, translate, vertaal e vision di gobierno i den acties. Anto nos ta purba mas tanto posibel pa hasi esei tambe, sperando ku e proyektonan ku tin den pipeline ei konkretisá, pa nan por bin tin tin efektonan. Dus nos tin atenshon full full pa esei. Bo sa dis un klarashon, e parti di waterstof ei no, ta bosnan ta esun ku tin ku bai handle no? Wa, e waterstof, e manera ku e ta, nos ke ke hasié, e tin ku bira, anto Hulanda komprendé esei tambe, p'esei minister Jette, Jette a firma e MOU tambe ku minister Cijntje kinan. E mester ta bira algu di Kòrsou. Anto enanan bo tin e kompanianan hulandes ku ta bin bai invertí, ku ku ta hasiel via supsidi di Europa i Hulanda, si òf no, esei ta bin despues. Pero e mester ta un proyekto ku ta wòrdu di di push i di trèk Door di Kòrsou. Di Kòrsou, sí. Anto esei um, nos a mustra tambe Hulanda i minister Jette tambe den esei vanuit e werkgroep. Gobièrnu i minister Cijntje a a mira esei tambe i el a stel un werkgroep. E ta enkabesá door di señor Chong, Ramon Chong. Trek henter tur e parti tur e bedrijvennan di Kòrsou ta den e bedrijvennan di Hulanda anto nan ta bezig ta anto nos ideanan maske nos ta parti di dje no ta no ta nos ta trek Nos ta fasilitá hopi, nos ta pusha, nos ta yama, nos ta hasi estudio, nos hasta bisa ku tin sierto estudionan ku ta kosta miyones ku nos lo por bekostig vanuit nos strategie. Dus nos tin un ròl einan pa pusha esei. Pero e ta algu ku Kòrsou mester hasi. Anto kiko Curoil a bisa? Ok, whatever, nos nos ta espesialis nos ta spesialisá den komersialisashon di di awor aki un produkto fosil. Dus nos ta komersialisá fuel oil, whatever ku tin. Ku awor en bes di ta fuel oil e ta amonia pa nos Maakt het uit. Nos teori, nos nos netwerk, nos sa precies. Maar bon, nos a kambia hopi lier di un bedrijf, hablando di logro. Bira un bedrijf ku nos sa kon tin ku handle logística di barco. Handle producto, nos a presena. Dus um, bo tin bo kennis, bo tin bo maneranan. Ora bo islanan Caribe te keda un kos apart. Bo te keda isla, bo tin diferente, un un andere beestje. Si nos por esun ku awero vanuit lokual ku wòrdu produsí na Kòrsou aki, nos ta esun ku ta dis sòru pa yega Europa, um, eksportá, yuda eksportá nos pa komersialisá esei pa pais, no pa Curoil, lo ta algu sumamente sumamente bon. Anto esei nos ke purba tin den nos banda. Ok. Bosa, Jamil, mi ta como siya ke hopi great, pero a mi imposible sin durante e anchi ki kubo, so nos ke mi ke ta bastante sincero kubo, Isla, PDVSA, Isla, tabata un rol hopi grande den nos sociedad riba e parti social, e parti de veld, yuda parti cultural. Anto mi ta sinti ku Curoil segun mi ta un kompania sólido, tòg? Sí. Ok. Así um, pregunta pa mi, de na. Mandé, mandé esta isla mi ambu. Mandé. A mi dice ele que que No, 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 mi preocupación, mi ta trabajo pa di parte social no lan trabajo. Mi ta hay un momento ku isla kaya fo, mi ta kere Curoil un kompania sólido. Mester por tuma e ròl over den nos sosiedat, mirando nos problemanan sosioekonómiko ku nos tin den bario, den deporte, tur kaminda. Pa boso por, awor mi no ta bisa ku nos esei, boso kisas loke boso a man drechi ta hasi, boso a man robes no, boso ta laga sa, pero mi ta pidi bo si, por fabor, via di public relation, laga sa si. Dikon? Pasobra e ta duna un otro bista pa nos sosiedat ken ta Curoil. Bo no ta kere, Jamil? E ta masha masha bon pregunta. Nos ta hasi masha hopi mes, anto tin hopi kos ku nos no ta Laga sa, de sei ta malu. No, no ta malu, no, no ta malu pasobra tin kosnan, proyektonan ku bo ta hasi. ku eigenlijk e exposure bo no ta siempre meta ei. No, Loke si mi nos ta ta hasi, comprende. loke si nos ta hasi ta vanuit communicatie, ta ku awoki nos tin nos Facebook, nos a kuminsá ku mas tantu ku eseinan, ku ora nos a pasa den basta ku covid, dos mil crisis trai crisis trai crisis, nos a kuminsá duna hopi exposure na vèlt, tur kos ku nos ta hasi. Dus nos ta nos ta Hopi den bon. tur loke tin deporte, bo por kere ku nan transmití whatever, Curoil ta su tras. Muchanan ka bai skol, Curoil ta su tras. Vèltnan pa pone lus, nos ta su tras. Anto bo tin ku imaginá bo den esaki, den un periodo kaminda ku bo ta wòrdu ataká konstantemente, pero nos ta sa di skei e kosnan. I tambe den periodo kaminda ku tin tabata tin tabata tin hopi hopi reto pa ku covid i tur eseinan. Nos a tin un par di aña ku bo mester a wak hopi bon kon bo ta wend aan bo middelennan. Nos ta invertí riba Brionplein pone speelplaats, verkeerspark ta nos a ponele. Awor tin varios otro skol ku nos ta bai pone eseinan tambe. Dus nos ta hopi hopi bezig, konstant bezig ku esaki. Nos tin un komishon ku ta handle esei vanuit nos responsabilidat sosial komo korporashon, corporate social responsibility. Nos ta hasi esei. I nos ke nos ta pero no ta tur bia nos ta duna hopi exposure na loke ta hasi. Sí mi ta eens ku nos tin ku bai kuminsá informá mas tantu pasobra e ora e ta kria kita e persepshon ku nos no ta hasiendo hopi. Nos ta hasiendo sufisiente banda di esei na e parti kaminda ku ta donashon i sponsoring eseinan. Nos komo Curoil atrobe nos tin par di kos ku komunidat mes nos ta hasi, komunidat nos ta sinti. Nos ta finansiá parti komponentenan di prijs di gasolin pa por tene abou. E partinan ku nos ta finansiá e gasto pa evitá ku pueblo ta kaba. Dus tur e kosnan ei ta kosnan ku nos ta hasi derbei ku no ta por ta na buiten bo no ta mir'é, pero ta kosnan ku nos ta Pero hasi. bo sa bo sa dikon mi ta bisa bo Jamil wak na momento ku bo tin bo ta mira den bo sosiedat sigur bo mira sifranan di pobresa numero op anto bo ta haña ku hendenan ta haña bepaalde gedachtegang ku bo ta mira un gap pober riku un kompania grandi ku ta gana plaka so anto Wak, mi ta kere hopi bon ku bo ta hasi loke bo man drechi ta hasi, bo man robes no mester sa, pero dado momento ku bo krea un situashon asina den bo sosiedat, un kompania tòg mester laga sa tendishonnan, mi ta para aki riba, pero mi t'ei pa bosnan. Bo manda ento ora ei, bo manda señal ei, anto mi ta kere enenan tin mas mas kompreshon tambe pa ku e kompania Curoil, òf no? Sa Harry, mi ta diferensia einan ku bo. Paso e bainanan ta wòrdu echá polítikamente den gobernashon atraves di tempu, un ta un NV tin ku bin drecha nan. Paso nos ta bai kustumbrá, mañan Dios ke, ku ta e NV nan su trabou esei. Bo komprendé? Laat mi trese den context bek. Komo kompania, even los ku bo ta un kompania di NV, un kompania di gobièrnu. So esei ta tin un tenche mas tantu riba dje. Komo kompania bo tin un ròl soshal tambe. Den bo sosiedat sigur, sigur. Da. Ami ta kere, si. Den nos maneho, den nos vishon ku nos a pone, nos ke ta e preferred choice in the Caribbean, pero nos a pone un kòma, anto nos ke agregá value na e paisnan ku nos ta operá den dje. Ke men operá na Aruba, nos ta invertí den Rode Kruis. Nos ta operá na Sint Maarten, nos ta hasi tal. Ke men e nan si ta e ku nos komo kompania, anto mi ta kere komo Overijs NV, bo tin un ròl un tiki mas èkstra ku bo tin ku wak. Pero mi ta un tiki eens ku Ingel, nos tin ku pone den context i ke un framework si, paso e no por ta habrí pa tur hende. No, sí, nos No, no, no. Sí, te bedoeling tampoco. Mi tampoco ta kere. Nos handle, nos ta, cada aña nos ta fija un montante, nos tin gebudgeteerd. Anto awe mi ta hasta ma bisa Ingel, ami ta hasta keda leu voor koi, pa rond ami ta esun ku ta disidí ku tal skol ta aña sí of no. Nos tin un komishon hopi transparente ku ta handle esaki pa donashonnan. Mi ta komprondé ku e persepshon por wòrdu kreá ku nos no ta hasi nada, esei tambe internamente nos ta na altura di dje, p'esei nos a kuminsá ta duna mas exposure. Juist. Pero nos ta hasié tambe ku una manera balansá, pasobra nos no t'ei. pa hasi propaganda, nos no ta ei pa hasi politiek. Ni tuma tarea di otronan over, esei tampoko ta boso tarea. Si bo bai hasi propaganda ku un kos, bo por bai tende ku, ey, no ta bo kompania, bo ta hasi, bo ta hasi politiek, bo ta, entonces si nos ta balansá e kosnan hopi bon i purba mas tantu posibel pa informá na un manera transparente. Bo sa mester a mira kambio den laatste dos añanan aki ku nos ta mas tantu bezig riba social media, ta kontestando pregunta, nos ta manda kada be informashon, anto nos ta skohe vooral e proyektonan grandi sigur pa pa duna exposure na eseinan. Pero señor Henry tras di mayoria kos di deporte ki ròl tin? No, mi sa si, mi sa si Jamil, anto pero ami loke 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 mi mensahe ta na abo ta simplemente mirando e e e publico opini di laatste tempo di um, di Curoil, salaris grandi, weet je wel, anto mi ta bisa e ora ta mucho mas mihó bo tin exposure back na bo sociedad tenishonal, bo bo bisa kiko nos ke, pero nos ta contribuir na nos sociedad. Anto mi ta kere na momento ku un e ciudadano sa esei, e lo tin mucho mas ja, comprendimento pa ku boso kompania i boso maneho. Bon mané? A mi ta sei mi ke ke trese kuné. E ta hopi duidelijk. Den esei nos tin hopi atenshon p'e. P'esei nos den kuadro di drecha nos image, nos tin basta basta kos ta bezig kuné. Waaronder duna mas exposure na esakinan tambe, no esei so. So, si mi duna un voorbeeld, ma voorbeeld riba nos plataforma, Jamil, no sin sponsor ni nada. Mi tu hende ku ta traha tres, kuatro, sinku bia pa siman, den mi ora liber, mi ta hasi kos aki, Angel tambe dikon, dis pa yuda eduká i informá nos nos achterban. Nos ta hasié gewoon vrijwillig. Nos tin sponsor, nos tin nada. Anto mi ta bisa e ora ei, bo sa, nos tur ta duna algu bèk na nos sosiedat. Si bo tin un tiki mas mihó, duna algu bèk. Anto mi ta kere si nos kada un tin e pensamentu ei, mi ta kere nos mentalidat, nos sistema, nos lo yuda otro tur di sali for dje abou kada bin ariba. Bo ta kere? Exactamente. Como, como compañía, como Curoil ta haci esey, anto privé mi tambe ta haciendo esey. Sí, hopi great. Anto, anto esey, sí, ñu hende ta sa. Dus, esey nos tin atencion p'e, nogmaals, percepcion di ku bo wordo, I mean, bo, bo image ku wordo dañá, ta tuma tempo pa, pa bo por Sí, sí. E ta wordo dañá den un dia, pero ta dura años pa bo por Exacto. Anto, bo, único manera pa bo por drecha esaki ta ku, ku facts i purba keda informá i keda informá. Anto, internamente, nos tin hopi atencion pa esei, mi ta confia ku nos lo yega tambe, paso tiki tiki sí tin, tin e grupo ku ta grita hopi duru papia yen kos, pero tin e silent majority ku ta si ta rekonosé tur e lokual ku nos ta hasi i ta komprondé kosnan i nos ta yega. Tin reto, esei nos no tin duda den dje. Esei esei programanan manera esaki tambe ami nunka ta skrom pa pa entrevista anto vooral mi ta gusta entrevistanan skèrpi pasobra ta e manera ei bo ta yuda tene otro skerpi. Si no tin sentido, bo ta, op een gegeven moment, djes un aña largo ta bolbe pasa un par di aña, bo ta bira gewoon un muurbloem aki den. Anto, laga nos pasa hoy, pasa mañana, anto no, pero nos tin ku keda tene skerpi paso nos tin un meta en primer lugar. Pa ke kompania pa e ta bon pa nos por, pa nos shareholder ku ta gobierno i e parti korporativo sosial den komunidat nos tin ku karga esei tambe debidamente. Sigur, sigur. Ok. Um, Jamil, bo último palabranan, mi sa ku ta e último programa kubo, pero bo último palabranan pawe. No, mi ta, mi ta apreciá nogmaals e, e programa, e, e manera ku bo ta hasié. Um, gustosamente, um, next time um, ku bo sa invitá, lo mi te atrobe, um, pa nos duna informashon, pasobra tin hopi kos mas pa splika. Sí, sigur, sigur. 2 ora no ta sufisiente. Ja. No, no, Sigue sigur ke bon no. trabou. Ingel, mi ta spera salud ta bai bon. Awor ke mi a tende ku ta den gym. Dus kos ta bai bon. Sí. Ai, si amo bieu den gym, amo cansé, nan ta sera gym apart. Ape no bira mas bieu. No, mi ta, señor Henry, ta, abi ta promé bia ku mi mira bo virtualmente, spera ooit nos por i ser konosí personal. Sigur, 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 sigur. Pa boso programa i danki pa boso aporte tambe. Pa duna, pa duna informashon. Sigur, I sigur. sa, Jamil, manera Kurt Belfort a bisa di bureau, eigenlijk e programanan aki, e foronan aki, ta nan de futuro eigenlijk di, di, di komunikashon. Atrobe, nos ta mir'é na Kòrsou komo algu ya, pero awor aki ta podcast ku tipo di programa nan aki ta manda. Anto, ya, na nos no lo yega asina, mi sa si. Ja, sí. Mira, tabata un placer di tin bo den programa, pero na mi laga Henry promé. Henry? Sí, sí, no, pero wak, ami, ami loke mi ke bisa, wak, e manera bo bisa e programa, e programa nan aki ta sumamente importante, pero basta bo tin un meta neutral, sí. Ya, um, ku bo no ta bin ku un programa, nos bisa pa bati wende of pa tuma parti pa wende. Gelukkig, um, Jamil, nos ta biba na Hulanda, nos no ta parti di e sosiedat di Kòrsou ke men nos ta entrevistá polítikonan den siman ku a kabe nos tabata tin um, periodistanan, nos ta tin Mariano Heres, Angelo Virgini, ku a sinta kasi tres ora serka nos, Lucht nan kurason paso ora nan ta hasi nan trabou nan por expresa nan mes ideanan. Dus e, e idea di nos programa ta echt pa hende por expresa su mes di un forma liber y laagdrempelig, no? Anto p'esei mi ta hopi contento ku bo a tuma tempo bini nos programa. Ojalá ku nos por tin mas oportunidad, ku nos por bini huntu, pasobra nos tin hopi kos di papia. Juist. Sigur, sigur. Um, Jamil, duna nos... Ta ken? Henry? Sí. Anda ta yama mi bieu, Jamil. Ta, un, un, la pega, la pega, la bebe agua, la bebe. Ah, me ta sai, esta sai ta di hombo bieu, mi que men. Cabe pasa noche fo con ahí. Ah, Jamil, regala nos dos minutos pa e programa. Porque no te queda con una línea. Bom. Bon, Shonan, tabata un placer. Um, nos ta tin e honor awe di tin señor of doctor Jamil Laster. Laga nos llama e beestje ben zijn naam, sí. Um, uh, mi no tabata sa ku Baron tafe e, e parti doctorado y si no lo ma anuncié voor di den e propaganda nan. Pero Dòkter Jamil Laster nos tabata tin awe den programa. Lo no ta e manera e mes ta bisa, Curoil ta un capítulo ku bo ta papia hopi riba dje. I manera semper entrevista ku ku su manera di hiba kombersashon ku invitado. Nos no ta hiba entrevista, nos ta hiba kombersashon pa bosnan konosé e persona, pa bosnan sa kiko ta e persona su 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 trabou, kiko ta konsekuenshanan di a aseptá e trabou en ya hopi mas. Masha danki pa boso sintonia rumannan. Um, djaweps ainda nos tin ku konfirmá ku nos invitado pa nos sa. Um, despues djei mi ku Henry um, kasi sigur nos lo rèk un ratu trankil den Juli, paso sigur ami tin mester un par di dia masha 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 No trankil. preocupa bo ruman, mi ta traha na lugar di cas, ma bo un cas hende grandi pa bo, hoy sosega bo curpa trankil. Tres biaha pa siman, cuminda tres biaha pa dia cuminda, trankil hermano. Mi mete mi sosega bo. Eri, e den mi sa sigur ku mi ta mi sosiego, no worry. E den bo ta mi sosiego sigur, hermano. Sigur, sigur. Probablemente den juli nos lo tuma gran parti di juli pa nos Bin bei un ratu i nos ta sigui tanki tanki bek despues di vakansi. Pasobra ben tin muchu nut tambe pasobra ta masha, kon yama e vakansi di di parlamentarionan? Reces. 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 Nos ta tuma vakansi, nan ta tuma reces, anto gobierno riba su to, den su totalidat tambe lo baha fria Oh, poko. ah, ah, Angel, mira, Matosa, mira kiko a pregunta al caso manan BBB. BBB, Ah, Vita mira, Ferro, Mi sa ku mi sa ku Jamil konosé bo, sa na mi pone den pantalla aki. Fita Sí. per. Ja, tem. Dios. Os, os no pide pide mas. E te ayuda hopi pa hopi cos, no pa tosamento so. Jamil, wari poko fregador. Hey, Romanan, un feliz tarde na Kòrsou, un feliz nochi. Danki pa sigui. I manera semper, entrevista ku esun original. Bye.